איך האב מיך אלעמאל געמוטשעט מיט חברותות. יא, קען עס זעהן, מ'קען עס ליינען. דרייסט ארום. דעמאלטס איז שוין געווען א ארגומענט צו די מהר"ל האט באהאלטן א גולם אין די בוידעם צו נישט. די זמן אין די ווינטער איז דריי דרייסיג און די זמן מוצאי שבת קען מוצאי זיין שבת אין עלעווע. אנטווערפן איז פערטל נאך עלף. אה, חילוף איז נישט דא, ביי די וועי. דעמאלטס האט זיך אנגעהויבן די באבובער פאליטיק. ווי קומסטו צו לאנדאן? איציק שלמה דרעזנער פון קול מבשר. יענע יחוס איז דא ביז כ'מיין דוד המלך. דאן איז געעפנט הונדערט מענדלעש באנעט. האלטן די גארטל, מ'פליט. נאו סאורס, נאו סטארי. שלום עליכם! וועלקאם בעק טו עפיסאוד נאמבער. כ'ווייס נישט. דאזענט מעטער. די פוינט איז דעט ווי העוו א ווערי חשוב'ע געסט דיס טיים, ענד די אידיש אייל ליוו אפ טו הים, ענד ביפאר ווי סטארט ווי העוו טו פירסט דיסקאס וואט ווי אלוועיס דיסקאס איז א ריעל עסטעיט דיסקאשען. חיים בלאו, וואט דו יו העוו טו סעי אבאוט איט? אה, אין אידיש? וואטעווער יו וואנט. אקעי, חיים בלאו, יא. ווען דו דארפסט קויפן הייזער אין לעיקוואוד און די עריע ארום, איז ער די פראפעשענעל עידזשענט וואס קען דיך צושטעלן די בעסטע פרייז צו קענען קויפן, און נאכדעם אויב דו ווילסט פארקויפן קען איך דיר צושטעלן די בעסטע די בעסטע פרייז צו באקומען ווען דו פארקויפסט, ס'מיינט ווי מער, רייט? יעצט ס'איז דא מענטשן וואס נוצן אנדערע עידזשענטס חוץ פון חיים בלאו, און זיי זענען נישט אזוי פראפעשענעל און די קאנטרעקטס פאלן דורך. חיים בלאו ווייסט וויאזוי צו סעקיורן א קאנטרעקט. און דערפאר אויב דו ווילסט עניטינג טון וועגן הייזער אין לעיקוואד און די געגנטער ארום, דארף מען נוצן חיים בלאו. פארוואס? ווייל חיים האט הייזער. ווייל חיים האט הייזער. עקזעקטלי. אקעי סאו יעצט קענסטו צוריק גיין, איך האב שוין געענדיגט מיין. ווערי נייס ווערי נייס. סאו אינטראדוסינג א חשוב'ע חשוב'ע געסט דיס טיים, רבי יוסף קוואדראט פון. רבי יוסף נחמיה הכהן קוואדראט. נחמיה הכהן קוואד. שיס הכהן. סאו יו העוו טו טאלק פירסט. עליכם שלום. אה! איך וויל מענטשענען נאך א זאך וואס די עולם ווייסט נישט, יוזשעלי פילמען אונז ביינאכט, און ס'איז נאכמיטאג, ווייסט כ'מיין, ס'איז נאך א גאנצע טאג, היינט זעמיר אביסל צופרי, און יא, אונז האבן די קאווע אויפן טיש. די ווייטעמין וואטער. און יא, און וויאזוי הייסט עס, סאו אויב אונזער וואויס איז אביסל דיפער ווי יוזשעל, און אונז האבן אנדערע טאטס, זאלסטו וויסן ס'איז צופרי, און פשוט ווייל די געסט קומט פון לאנדאן און ער גייט צוריק פארן פאר אונז פילמען יעצט פאר שבועות סאו ער גייט צוריק פארן צו לאנדאן סאו אונז האבן עס געדארפט טון היינט צופרי. טעל אס אבאוט יור סעלף, ווער ווער יו ווער ווער יו בארן? אקעי. איך בין געבוירן אין אנטווערפן. די טאג איך בין געבוירן געווארן איז שוין געווען א שטיקל היסטאריע. מען האט אין אנטווערפן נישט געהאט קיין באבובער שטיבל. און רבי שאול הוטער האט געעפנט באבובער שטיבל, ער האט געדאווענט ביי ר' איציקל. ווילאנג ר' איציקל האט געלעבט איז נישט געווען קיין שאלה, קיין פראגע, מ'עפנט א באבובער שטיבל, מ'דאווענט אין פשעווארסק. נאך די פטירה פון ר' איציקל האט ער באשלאסן ס'איז צייט צו האבן א באבובער שטיבל, מ'דארף דאך האבן באבובער חסידים, איז ער געווארן א שדכן. דעמאלטס איז געווען דארט אין אנטווערפן האט געבומט מיט די דיימאנדס, אלץ איז געקומען דארטן צו די דיימאנדס קיין אנטווערפן, האט ער געמאכט שידוכים, אנטווערפענער שידוך, עס איז געווען דארטן אסאך אינגעלייט, מ'האט געעפנט א שטיבל. האט מען געעפנט די שטיבל שבת בראשית תש"מ. און עס קומט פרייטאג צו נאכטס די ערשטע מאל מען דאווענט אין בית מדרש, מיין טאטע איז נישט דארטן. און עס קומט אינדערפרי און אלע פרעגן ר' בן ציון ווי ביסטו געווען נעכטן? מ'האט געעפנט די שטיבל. עס איז מיר געבוירן געווארן א יונגעלע. און דעמאלטס בין איך געבוירן געווארן. איך בין געבוירן אין אנטווערפן. תש"מ, סטיל אין די סעווענטיס, סאו דיפענדס וועם איך רעד, עס איז מאר איים יוזינג, איי קען יוז באוט קארדס. ווערי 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 אינטערעסטינג. סאו איין מינוט, ווי קומסטו צו לאנדאן? האו דאז דעט? איך האב געוואוינט אין אנטווערפן אלע יארן, און איך האב חתונה געהאט קיין לאנדאן, מיין ווייב איז פון לאנדאן. אה. ווי האוו טו גאו ביפאר, ביפאר דעט, ישיבה, ווער דיד יו לערן, וואטס. אקעי, איך האב געלערנט אין סאטמאר חדר, און נאך דעם חדר בין איך געגאנגען און געבליבן אין ישיבה, און נאכדעם האב איך געהאט א חבר האט ער געהייסן אייזיק, הייסט ער נאך אלץ אייזיק די פריז, איך האב אים געהאט נעכטן געטראפן, שוין לאנג נישט געזען, ווייל ער דרייט זיך דארטן ביי די אנדערע בית מדרש, איך האב שוין יארן נישט געזען, ער איז נעכטן געקומען, האלא, און ער האט מיר צוגערעדט איך פארן קיין לאנדאן, באבוב אין לאנדאן, שוין באבוב אין לאנדאן, מיין טאטע האט געלערנט אין באבוב אין לאנדאן, סאו געווארן גאנץ עקסייטעד, געווען נאך אפאר בחורים, און מיר געפארן קיין באבוב לאנדאן פאר צוויי יאר, און. איך האב מיך אלעמאל געמוטשעט מיט חברותות. איך האב מיך געמוטשעט מיט חברותות, איך האב אלעמאל געמוטשעט און קיינער נישט געוואלט לערנען מיט מיך, לעטס פוט איט דיס וועי. אזוי ווי יעדעם. איך ווייס נישט יעדעם, איך בין ערשט געוואויר געווארן אין ישיבה גדולה וואס מיין פראבלעם איז. וואס? מאטל איך געלערנט נאך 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 לאנדאן בין איך געגאנגען אין סלאנים שפעטער בין איך געגאנגען אין נועם התורה דארט געווען דער משגיח הייסט ר' מאטל בערנשטיין באלד צוריק קומען ער האט גלייך געכאפט וואס גייט דא פאר און ער קומט מיר זאגן דו ווייסט פארוואס קיינער וויל נישט לערנען מיט דיר? The great outdoors is calling and it's time to dress up your summer home windows. Whether it's for your home in the tri-state area or up in the Catskills, Blinds Decor is ready to assist you. Choose from an extensive array of swatches and styles to suit your taste, budget, and space. All done in the comfort of your own home. Give us a call and a representative will come down to take precise measurements and provide a quote based on your needs. Order your summer home blinds today and get them in time for the season. ער קומט מיר זאגן דו ווייסט פארוואס קיינער וויל נישט לערנען מיט דיר? איך האב ניין. יו דאנט גיוו פידבעק. איך לערן מיט א חברותא און ער זאגט און איך הער אים אויס און איך פלי שנעל אריין אין גולם לאנד. שוין, זאגסט א בחור פון ניינצן יאר אלט דיין פראבלעם א חברותא האסט נישט קיין פידבעק, איטס טו לעיט. א גוטן א גוטן. יא, סאו איז איך געווען אין לאנדאן און איך האב מיך געמוטשעט מיט חברותות, אמאל זיצט צוגעזעצן מיט נאך נאך צוויי בחורים, איך בין דער דריטע צוגעקומען יישר כח, ווייסט איך מיט אים טובה. צוויי לערנט מען דריי שמועסט מען. ניין מ'האט נישט געשמועסט, זיי זיצן געלערנט און איך בין געזיצן. ס'גייט אנדערש, ס'גייט איין חלומ'ט, צוויי לערנען, דריי שמועסן. און פיר וויל איך שוין נישט רעדן. קיצור די צווייטע יאר איז האט זיך געמאכט אז ס'איז נישט קיין חברותא פאר מיך אין כיתה, האט מען געגעבן א חברותא פון א כיתה העכער. שוין האב איך זיך געפילט זייער גוט, האב איך געזאגט איך קען דאך נישט גיין צו די שיעור פון שיעור ב' און לערנט א בחור פון שיעור ג'. אקעי, גיי שיעור ג'. איז עס געקומען סוף שיעור ג', דער שיעור, אה, ווייסטו וואס, ער גייט שוין פון דא, נישט קיין שלעכטע איידיע. פיינעלי, הא? יא. יא, סאו היינט ביסטו באקאנט מיט דיין שרייבעריי. יא. דו ביסט, דו שרייבסט אין אסאך פלעצער אזוי ווי איך פארשטיי, סיי אין קינדליין און אין. היינט שרייב איך נאר אין קינדליין. איך האב געשריבן אסאך פלעצער. האסט געשריבן? איך האב געשריבן. אנגעהויבן האט זיך אנגעהויבן האט זיך אזוי, אנגעהויבן האט זיך עס אין שערי ציון. שערי ציון איז א אויסגאבע פון באבוב. ווי האט זיך עס אנגעהויבן? אויך אינטערעסאנט. איינער האט מיר געבעטן איך זאל מאכן ריסערטש אויף א שטאט קרעמניץ, אברומי זיגער, ער האט ארויסגעגעבן עטליכע ספרים פון די קרעמניצער מגיד. Why did they go to you? נא, דארף מען צוריק גיין נאך אביסל. איך האב אנגעהויבן, איך האב נאך די חתונה האב איך אנגעהויבן צו מאכן גרעפיקס. איך האב געלערנט צוויי יאר אין כולל, און איך האב געמאכט גרעפיקס, צוגעקומען צו מיר א איד הייסט יענקי פורסט, ער האט געהאט א כולל, און ער וויל ער פלעגט מאכן יעדע יאר פורים א גורל אויף א, אויף א. תיאורעס יענע. ניין, א מגילה האלטער, א זילבערנע מגילה האלטער. מגילה האלטער. און איך בין געווען, איך בין געווען אינטו גרעפיקס, איך האב געזען אין לאנדאן די גרעפיקס איז. קענסט אפילו נישט רופן גרעפיקס. נישט ווייל איך וויל מיך אויסריידן שלעכט אויף דעם, ס'האט זיך געהאלטן נישט אין ערגעץ. איטס לייק ארץ ישראל. און איך בין נתפעל געווארן אז אמעריקע די גרעפיקס איז, באשלאסן ער קומט צו מיר מאכן א רעפל טיקעט, אקעי, איך גיי מאכן מולטי קאלערס, ס'איז געווען א, איך מאך א רעפל טיקעט און ער זאל עס אראפשיקן צום פרינט. און איך שיק עס אראפ צום פרינט, רופט מיך אן דער פרינטער ער דארף האבן א בליד. ווייסט א בליד איז? יא. אקעי. סתם א חילוק פאוזן גייט פרעגן וואס מיינט א בליד. וואס מיינט א בליד? אונז האבן נישט עדרעסט די זאך. חילו איז נישט דא ביי די וועי. חילו איז אין בית מדרש ער דאווענט יעצט שחרית. ניין און נאך אין מקווה. ווען מ'גייט דרוקן עפעס איז יו וואנט טו פיל אפ די פעידזש פראם וואן ענד טו די אדער ענד. אבער מ'דארף עס ס'ווערט געדרוקט אויף אסאך א גרעסערע שיעט. סאו יו ניד טו קאט איט. נאו טו בי עיבל טו קאט טויזענטער פעידזשעס גענוי ווי די גרעפיק ענדיגט איז נישט מעגליך, עס בלייבט א ווייסע ליין, סאו יו העוו טו עקסטענד די גרעפיקס וויט א פיו מילימיטערס, סאו לייק ווי זאגן דא אין אמעריקע א פינף און צוואנציג טויזענטסטל פון א אינטש ארויסשטעקן, אז מען שניידט איין אביסל, עס איז אייניג ביזן אנדערע. אזוי ווען מען שניידט זאל עס זיין אביסל ארויף אביסל אראפ, מען שניידט אביסל אראפ פון די פיקטשער, באט זאל נישט בלייבן ווייס, זאל בלייבן פארט פון די גרעפיקס. איך האב נישט געוואוסט וואס דאס מיינט. איז יענער זאגט מיר מ'דארף מאכן א בליד, וואס איז דאס? מ'דארף גרעסער מאכן, איך האב מיך געשפילט רעכטס און לינקס, איי העד נאו קלו, סאו אז דו ווילסט איך וועל אריבערקומען, וועסט מיר ווייזן, שוין איך גיי אריבער צו אים, ער ווייזט מיר וואס די בליד, אה נישט קיין פראבלעם, איך קען דאס מאכן, פיין נישט קיין פראבלעם, און ווייזט מיר דארט, אפשר קומסטו ארבעטן דא. פיין, איך האלט נאך א יאר מיט א דריי פערטל אין כולל, און. ס'איז געווען א נישט קיין שלעכטע דזשאב, געהאט א שיינע שיינע א שיינע געהאלט, ער פלעגט מאכן באקסעס, קאריגעיטעד באקסעס, אינטערעסאנטע ביזנעס האט ער געהאט, דאס הייסט ס'איז דא קאמפאניס וואס דארפן האבן באקסעס אבער אבער זיי האבן נישט קיין פלאץ צו סטארן באלק, עס נעמט דאך אסאך פלאץ, איז ער געארדערט די באקסעס. ער האט געקויפט באלק פאר זייער ביליג, ווייל מ'ברויך אסאך אמאל, און ער האט עס געסטארט, און ער האט דעליווערט. א באקס קאמפאני. עס פעלט אויס, האסט איין פעלעט נאך א פעלעט. אזוי האט ער געמאכט זיין, געטשארדזשט אים דאס. און ער געדארפט האבן א גרעפיק דעזיינער אן סייט צו מאכן די לאוגאוס. צו פרינטען אויף די באקסעס. ער פלעגט קומען מיט מיך מיט מיט לאוגאוס, מ'דארף איבערטרעיסן די לאוגאו. איך האב דארטן געארבעט פאר צוויי יאר ביז ס'איז אנגעהויבן דארטן גיין שווער, און איך האב געזען דארף מיך שוין נישט האבן און. קאוויד? ניין, און דען דען בין איך געגאנגען און דען סטארט מיי און פירם, די ארט סטודיאו. די ארט סטודיאו. די ארט סטודיאו. און איך האב געפאוקעסט בעיקר אויף היי ענד, היי ענד גרעפיקס, כ'פלעג מאכן למשל בוני עולם, דאס איז געווען די בוני עולם איווענט פון שטאט, זיי האבן אנגעהויבן די סארטן ריזיגע, און איך פלעג מאכן פאר זיי די אינוויטעישאנס. איז אן אבער ווען איך האב אליינס געארבעט דערויף איז עס געווען א א גאנצע פיס אוו ארט, דו זאלסט האבן פון דעם, ס'האט געדארפט האבן אויף יעדע אינוויטעישן יעדנ'ס נאמען, און עס איז נאכנישט געווען דעמאלטס אלעס פול דידזשיטעל, מ'האט געפרינטעט אויף לייטא, און ס'איז בוני עולם אינוויטעישן אנגעקומען האט יעדער איינער געוואוסט אז דא מוז מען זיין, דאס איז אזוי איז געווען, מענטשן באקומען אינוויטעישן, מענטשן געזען וואו איך מוז אויך גיין צו בוני עולם אווענט. איך פלעג שוין מאכן בוני עולם אינוויטעישן, שפעטער שפעטער האבן זיי באשלאסן אז זיי ווייסן שוין אויכעט, און זיי זענען געקומען יא אונז האבן באשלאסן אז מ'גייט מאכן דעם באקס און דו דארפסט עס נאר אריינפילן, שוין אקעי שוין. עניוועי עווענטשעלי האט עס אנגעהויבן צו גיין מיט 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 פארטי פלענערס און די זאכן, זיי זענען שוין געגאנגען צו אנדערע קאמפאני, אבער דאס איך פלעג מאכן פענסי אינוויטעישאנס פאר חתונות אינוויטעישאנס און קארפארעט ברענדינג. די סארט זאכן פלעג איך מאכן. סאו האו דיד דעט ליעד? אה, צוריק צו אברומי זיגער. נאך נאכנישט דארט, נאכנישט דארט. ווי קום איך אן? איך בין יעצט נעמט זעקס שעה אנצוקומען קיין אמעריקע. יעצט בין איך א גרעפיק דעזיינער, יא. וואט העפענד איז עווענטשעלי איי טיעמד אפ, איך פלעג ארבעטן פון דערהיים, איך האב געדארפט האבן א אפיס, און איי טיעמד אפ מיט און ס'האט דעמאלטס נאך דעמאלטס האט זיך אנגעהויבן די באבובער פאליטיק, און מ'האט געדארפט פירן דעם די מערכה פון לאנדאן, און איך האב געהאט א קאמפיוטער און איך האב שוין געהאט דאס, בקיצור באשלאסן מיין אפיס, דאס איז איך געהאט מיין אפיס, געווען ביי מיך אינדערהיים א צימער אין די זייט, געהאט א אפיס אין די זייט. סאו דו ביסט געווען דער וואס האט עס אנגעפירט? איך האב אנגעפירט די גאנצע מערכה, האט מען געזיצן מ'האט געדרוקט דעם רעקארדיש, מ'האט געקויפט א פרינטער וואס קען פרינטן דאבל סיידעד, איך מוז זיצן און סטעיפלען, ס'איז געווען, איך האב מיך שוין, און געדארפט קויפן א פעקס, אנקומען דארט נייעס און שבת, ווייס איך, די גאנצע נייעס, עווענטשעלי האב איך באשלאסן מ'דארף גיין אין א אפיס, און געגאנגען, א שעירד אפיסעס וויט דעם, און איין טאג האב איך, האט זיך אנגעהויבן צוויי זאכן האט זיך אנגעהויבן, איינס איז געווען אז וויבאלד ס'איז געווארן א פאליטישע זאך די באבוב, האט מען געמוזט האבן אלעס מיט זיין סטעיטמענט, דאס איז באבוב, סאו די באבובער פרעים, ווייסט וואס די באבובער פרעים איז? באבובער פרעים? יא, א גרעפיקל פרעים. אקעי, נאו. אקעי, ס'דא א גרויסע באבובער מגילת יוחסין, פעמילי טרי. גרויסע פעמילי טרי איז געמאכט געווארן דארט אין די ניינטין טווענטיס. האט אברהם הערש געמאכט א מגילת יוחסין, און סופאוזעדלי קדושת ציון האט געצייכנט א פרעים ארום דעם. ער האט עס געמאכט? ער האט עס געמאכט. צו הי מעיד א קארנער ענד הי קאפיד איט, יא, שיע, אבער זייט דעמאלטס איז די באבובער פרעים. עני באבובער ספר, דאס איז די איי די. נייס. אז ס'איז באבוב. יא, האסט קיינמאל נישט געזען? אזוי ווי די תלמוד בבלי זאך, ס'איז די באבובער. יא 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 ס'איז באבוב, יא יא. אפישעלי האט די קדושת סאו ציון עס פאר געמאכט. אז דו, איך מיין אז, איך מיין אז ישראל והזמנים, א ספר פון, געלייגט די פרעים, און עפענט עס אויף, האלא, וואס האט באבוב אריינגעלייגט? וואס לייגט צו די פרעים אין דיין ספר אריין? און ער דעסיידעד אז מ'דארף עס איבערמאכן. סאונדס וואס דאס איז אלץ גייט דידזשיטעל און ווער עס זעהט א קאפי פון א קאפי ס'איז געווען דיק און גראב. אזוי ווי די קאלערינג בוקס פון די רבי. יא יא יא. קאפי קאפי ס'איז שוין גאנץ גאנץ אין שווארץ. כ'האב באשלאסן איך גיי איבערמאכן די פרעים. יא. שוין. שפעטער האב איך אנגעהויבן צו ארבעטן אביסל פאר מיך מיין אייגענע האבי. איז איך קען די באבובער מגילת יוחסין האב איך געקענט, איך האב עס געקענט, איך האב געוואוסט דערפון, איך האב געליינט די ערשטע צאנזער רב וואס איז אייניקל בן אחר בן, סאו פאר סאם ריזען די ליין האט געסטיקט אין מיין קאפ, מיין קאפ. איטס אינטערעסטינג טו יו. יא, און איך האב געליינט די תולדות פון צאנזער רב, און איך האב געזען, איך האב מיך דערמאנט אז אז אין די ספר רבינו הקדוש מסאנז רעכנט ער אויך אויס די יחוס פון צאנזער רב, און דארטן איז דא נאך א נאמען. ס'גייט צוריק ביז ר' ישראל בן ר' וואלף פון הילדעסהיים, און דארטן גייט ר' ישראל בן ר' וואלף בן ר' דוד. האב איך געזען, איז מיר איינגעפאלן, איין מינוט, סאו ס'איז דא דא אינפארמעישן פון היינט וואס איז אמאל נישט געווען. שוין, איז האב איך אנגעהויבן צו ארבעטן פאר מיך אליינס, איך האב זיך אנגעהויבן אינטערעסירן די גאנצע זאך, און איך האב אנגעהויבן צו קויפן ספרים פון וואס האבן זיך אין סדרי יוחסין, און ס'האט זיך אנגעהויבן צו דעוועלאפן א גאנצע זאך. און עווענטשעלי האט דאס געפירט אן די באבובער מערכה מיין קאזין בן ציון קוואדראט, און ער האט מיטגעהאלטן וואס איך טו, און ער האט געזאגט אז ער מאכט עפעס א רעסעפשאן פאר די כולל, האב איך געזאגט ווייסט מ'קען אפשר מאכן אזא מגילת יוחסין לייק א בוק פארמעט, האט זיך נישט אויסגעארבעט, קיצור איין טאג קומט אריין אז. יא, באבוב דא איז אינטערעסירט איך זאל מאכן די רב'ס מגילת יוחסין פון נייעס, ס'איז דעמאלטס געווען מיטן דין תורה איז געווען דעמאלטס און נידעד טו בוסט סאמטינג טו בוסט די פעלט דאס צו מאכן אזא סטעיטמענט, איז האבן זיי געבעטן איך זאל מאכן די מגילת יוחסין, איך האב אנגעהויבן צו קויפן ספרים וואס האבן יחוס, איך האב אנגעהויבן צוזאם צו לייגן אלע נעמען אלע נייע אינפארמעישן נייע אינפארמעישן, און אזוי איז געגאנגען גאנץ גאנץ זומער, אנטיל איי ריעלייזד עט א פוינט אז איך בין אריינגעפאלן אין א לופ. א זיידע איז געווארן א אייניקל פון זיין אייניקל. הממ. אקעי, איך מוז אפשטעלן דא, וואס גייט דא פאר? איך קען נישט זיצן און דזשאסט קלעבן נעמען, ס'גייט נישט אזוי, מ'דארף וויסן ווי. שוין, איז דא, איז דא אין ארץ ישראל דא א איד הייסט ר' שלמה ענגלארד, ראדזינער רבי, און ער האט ארויסגעגעבן א אויסגאבע, א קובץ ספינות, א בעיסיקלי א גייד פאר יחוס. ער נעמט א ליסט פון חוקרי יוחסין פארן קריג, און ער גייט דורך יעדן איינעם ווי שטארק רעלייעבל ער איז. א מורא'דיגע זאך. סאו איך דארף עס, איך האב געהאט צוויי זאכן, קודם האב איך געהאט די גייד, שפעטער האב איך געהאט א פאון בוק ווי איך קען טרעפן די אלע ארטיקלס, ווייל ער האט אלץ געשריבן דארטן, ער שרייבט דא און ער שרייבט דארט, קאלעקטעד, ס'איז געווען היברו בוקס, ס'איז געווען זייער לייכט צו טרעפן, רוב זאכן האב איך געטראפן. און איך האב אנגעהויבן צו ארבעטן בעיסד אויף די אינפארמעישן, און איך האב ארויסגעגעבן די באבוב'ער מגילת יוחסין. ס'איז געווען תשס"ט, א חתונה תשס"ט, מיין דוד חתונה געמאכט אין חזקל. און ס'איז, איך האב ערשט אנגעהויבן צו ארבעטן אויף דעם, אה, ס'איז געווען ביז פסח, איך האב אנגעהויבן צו ארבעטן, פסח האב איך שוין, איך בין דא געווען אין אדר, און איך האב געוויזן פאר די רב אויף אזוי פרינטעד שיעט, ווייסט, אזוי א בוק פארמעט, עס האט אבער נישט, ס'איז נישט נעגעטיוו געגאנגען, נאך פסח האב איך אנגעהויבן צו מאכן דעם פאוסטער, די גאנצע פעמילי טרי אין איין גרויסע פאוסטער. און שמערל סטראנד האט עס געזען, דא איז זאכן צופארן, יא דאס מוז מען האבן, דאס מוז מען האבן, איך בין געזיצן דארטן גאנץ ספירה, יעדן נאכט ביז דריי פיר פארטאגס אין אפיס, כ'בין כמעט נישט געווען אינדערהיים, איך האב געמוזט ארבעטן דארטן, א טאג ביים, פאר די חתונה נאך שבועות, און ס'האט נאך געדארפט ווערן געדרוקט, אין ארץ ישראל איז געווארן געדרוקט, און אהין אהין און אהער, די פאוסטער איז ארויס, כ'מיין, כ'גלייך, כ'האב נישט קיין טעות, נקי, נאו מיסטעיקס. און וואס איז געשען איז, עס איז געווען אסאך טשעינדזשעס פון די אלטע מגילת יוחסין אויף קדושת ציון, איט וואס א רעפליקע אוו די קדושת ציון'ס מגילת יוחסין, יוז די סעים איידיע, סעים דיזיין, פיקס די אינפארמעישן, פוט אין די רב'ס יחוס, די רעבעצינ'ס יחוס, און וויבאלד כ'האב געטוישט אינפארמעישן, איי פעלט איי האוו טו עקספלעין מייסעלף, פארוואס טויש איך די אינפארמעישן, פארוואס איז די אינפארמעישן נישט ריכטיג, איך האב אנגעהויבן צו שרייבן מחקר. ווי? פאר מיך אליינס, איך האב עס אריינגעשיקט צו די צענטראלע באנק, זיי האבן אנגעהויבן צו ליינען, עס איז געווען זייער אינטערעסאנט פאר זיי, סאו האבן זיי געזאגט אקעי, אונז ווילן האבן א ביכל אויכעט. סאו עס איז געווען א פאוסטער מיט א בוק, יעצט זיי האבן מורא געהאט אז די בוק גייט נישט זיין פאפולער, ווער איז יאסי נחמיה קוואדראט, קיינער ווייסט נישט ווער קוואדראט איז, איז שמערל געגאנגען און האט קאלעקטעד א קאלעקשאן פון סיגנעטשערס. פון די אלע רבנים וואס ווערן דערמאנט, איז געגאנגען האט א גאנצע קאלעקשאן פון זעכציג זיבעציג סיגנעטשערס, און איז געגאנגען יעדע סיגנעטשער, און האט געשריבן די סיגנעטשער ווי קענסט אים טרעפן אינעווייניג, ס'האט אנגעהויבן צו ווערן אן אינטערעסאנטע ביכל, ס'האט געהאט די חלק הדזשיניאלעדזשי אין די פראנט, ס'האט געהאט א סעלעקשאן א סעקשאן, ס'האט נאך אלץ א סעקשאן פון סיגנעטשערס, און שפעטער געהאט א צו ליינען, מענטשן וואס ליינען מחקר, און. עס איז נישט געווען גרייט פאר די חתונה. עס איז געווען גרייט אויף א שבע ברכות. עס איז נישט געווען א שבע ברכות, מען האט עס געטיילט. און מענטשן האבן געוויזן בילדער. מענטשן האבן גערעדט ביי די שבע ברכות, עס איז קיינער נישט צו גערעדט, אלץ איז געליגן. אלץ איז געליגן די ספר אפן, אלץ איז געווען ביזי. אין די ספר איז געווען א פאוסטער, פאלדעד אין. און שפעטער נאך געהערט פון די רעבעצן. שבת שבע ברכות איז נישט געווען נישט קיין נפקא מינה, שבת שבע ברכות מען קען זינגען זמירות, דער רב קען וואס ער געוואלט, אן עולם איז געזיצן מיט דעם ספר, אלץ געווען ביזי דערמיט, עס איז געווען א היט, איך בין געגאנגען שפעטער, איך האב געטראגן איינס צו בעריש וועבער, דא אין באפעלא איז בעריש וועבער אויך א גרויסע חוקר יוחסין, האט אסאך ארויסגעהאלפן, איך האב אים געטראגן איינס א קאפי, האט ער מיר געזאגט, ווייסט וואס כ'וועל דיר זאגן, פון מיין ערשטע מגילת יוחסין שעם איך מיך. דאס איז א מגילת יוחסין וואס באלאנגט אין ספרים שאנק, ס'איז אויך אזא הויעכע פארמעט, זאגט ער, לעבן די שולחן ערוך, לעבן די טור. און דאס פוט מי אן די מעפ אוו יחוס. בשעת כ'האב געטון די יחוס, בין איך געווארן האב איך אנטפלעקט אידישע היסטערי. למשל, למשל די גאלדענע רויזע. די גאלדענע וואס? גאלדענע רויזע. רויזע? רויזע. דו הייבסט אן צו ליינען נישט אלעס, נישט אלע אינפארמעישן פון דזשיניאלעדזשי קומט פון מגילת יוחסין, ס'איז דא אינפארמעישן וואס קומט פון ספרים פון ביאגרעפיס. רייט. סאו קודם וואס מיינט דזשיניאלעדזשי? דזשיניאלעדזשי מיינט יחוס. אקעי. יחוס. סאו נישט יעדע אינפארמעישן, איינער גייט זוכן יחוס גייט ער נישט נאר זוכן א מגילת יוחסין. ער גייט זוכן, ער זוכט פון דעם דעם רב אינפארמעישן, ער גייט זוכן דעם וואס איז אלס דא פון דעם רב, איז דא א ביאגרעפי פון דעם? ביאגרעפי, איז דא א בריוו פון דעם? וואס שרייבט אין די בריוו? צו וועם שרייבט ער די בריוו? אפשר דערמאנט איינער די דיטעילס. די דיטעילס. איז ארויסגעקומען פארן קריג א ספר הייסט כתבי הגאונים, פון א רב האט געהייסן רבי צבי הורוויץ, א רב אין דרעזדן, און ער האט א סעט אוו לעטערס, בריוון, און אויף יעדע בריוו, יעדע נאמען ער דערמאנט, האט ער געשריבן א גאנצע ביאגראפיע, נישט נאר פון אים, פון די גאנצע משפחה, ווער זיין טאטע, ווער זיין באבע, א גאנצע, זייער אינטערעסאנט. און די ספר איז א איז א מאסט פאר ווער עס טוט יחוס, רבנישע יחוס. און בשעת איך האב געטון די יחוס, און האב איך געזען עס איז דא אינטערעסאנטע מעשות דא, איך האב קיינמאל נישט געהערט דערפון. און עס האט אנגעהויבן צוצוציען, וואס גייט דא פאר? אקעי, פיין. אבער על כל פנים, כ'בין אויף די מאפע פון מאכן פון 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 מאכן א דזשיניאלעדזשי, און רופט מיך אן אברומי זיגער אז אזוי ווי ער געבט ארויס א ספר פון די קרעמניצער מגיד, און ער האט פרובירט צו מאכן ריסערטש, טרעפן עפעס, שרייבן עפעס א שטיקל ביאגרעפי, ער האט אזויפיל כח אין א ספר, צו איך קען אים העלפן עפעס מאכן א גרעסערע זאך דערפון. כ'זאג פיין לאמיר זען. איך קוק עס אן און איך מאך מיין ריסערטש, כ'מיין אז כ'האב גארנישט געטראפן וואס ער האט נישט געהאט, ס'איז געווען די פאר זאכן. אבער כ'האב אים געזאגט, וואס דו קענסט טון איז, ער איז געווען א מגיד אין קרעמניץ, יא, יעצט, מגיד, מגיד ווייסט מען וואס דאס איז, אבער א מגיד אין קרעמניץ זאגט מער, ער איז נישט געווען סתם א מגיד, וועלכע שטאט רעפרעזענט ער? לאמיר שרייבן ווער זענען די מענטשן אין די שטאט, ווער זענען די רבנים, ווער זענען די דיינים, ווער זענען די שיינע אידן, אז וועסט האבן א בעקגראונד פון די גאנצע שטאט, אהא, די מגיד פון קרעמניץ, דאס איז א נייע זאך, פיין, גיי אהעד. כ'האב דעמאלטס קאמישענד בעריש וועבער, מיט אהין און אהין, ס'איז א שאד, ווייל די סוף איז געווען אז ער האט גענומען די ארטיקל, ער האט ארויסגענומען אינפארמעישן, און ס'ליגט ביי מיך נאך אלץ. אפשר הונדרעט פערסאנאליטיס. כ'האב געטון אין זיין ספר נאך אינטערעסאנטע זאכן, צוגערעדט צו א שאד אנדערע מאכן עס נישט. יעדע הסכמה וואס האט געש וואס איז דא אויף די ספר, אונטער די הסכמה די תולדות פון דעם רב. עפנסט א ספר צומאל לעזט הסכמות און ווייסט נישט ווער די מענטש איז. שרייב אביסל מענטש, שרייב א קליינע ביאגרעפי. שוין, איז. איינער פון די רבנים אין קרעמניץ איז געווען ר' שמשון, באקאנט אלס די זיידע פון ר' שמשון אסטראפאלער, געווען דארטן א ברודער פונעם מהר"ל פון פראג, כ'מיין א ברודער. ר' שמשון אסטראפאלער איז געווען א ברודער? ניין, ר' שמשון אסטראפאלער'ס זיידע נאך אים האט געהייסן, זיין טאטע ר' פסח איז געווען א איידעם ביי ר' שמשון פון קרעמניץ, כ'מיין ער איז געווען א ברודער פון מהר"ל פון פראג. איך האב געמאכט ריסערטש אויף דעם רבי שמשון. יעצט אין די באבוב מגילת יוחסין פון סאנזער רב, סאנזער רב געווען א איידעם בזיווג שלישי ביי רבי הערשעלע טונא. רבי הערשעלע טונא איז געווען א זון פון רבי מרדכי דוד דאמבראווער. ס'איז אינטערעסאנט וואס די סאנזער רב'ס שווער איז געווען א ברודער פון סאנזער רב'ס איידעם. סאנזער רב געהאט א איידעם געהייסן רבי משה'לע אונגער. בזיווג ראשון. און בזיווג שלישי האט ער חתונה געהאט מיט רבי משה'לע אונגער'ס ברודער'ס טאכטער. איך האלט שוין נישט חשבון, דו גיי. אה, וואו, אקעי. איינער איז איידעם ביי זיין, איינער איז איידעם ביי זיין איידעמ'ס ברודער. איך וועל דיר זאגן די אמת, איך, ווען ס'קומט צו יחוס מיט די זאכן, בין איך קיינמאל נישט, איך מיין, איך האב געליינט די צעטל, איך האב געזען דיין זאך וואס דו האסט געמאכט, באט פאר מיך צו סטארן די אלע נעמען און אנגיין יעדער איינער וועלכע רב איז פון וואו און וואס ווען, איך האב פלעין נישט קיין פלאץ אין מיין מח פאר דעם, ס'איז צו סאך. פלאץ איז דא. ס'איז צו סאך. איך קען נישט. ניין, איי פיינד איט בארינג. איך ווייס נישט. איך בין א יונגל, אין אנטווערפן האט געוואוינט רבי שאול הוטערער. רבי שאול איז געווען א באבובער אלטער באבובער חסיד א צייטישער. און ער האט געהאט קינדער נעבעך. איז מילא אונז זעמיר געווען זיינע קינדער. יעדע שבת נאכמיטאג האט ער אונז גענומען זינגען. שבת נאכמיטאג א שעה צוויי פאר מנחה, דיפענדס אין די ווינטער אין אנטווערפן שטאט איז שוין געווען א האלבע שעה, אין די זומער דא דריי פיר שעה, ס'איז א לאנגע, אין אנטווערפן די זומער איז דאווענט מען מנחה ערשט צען אזייגער, פערטל נאך צען. אין די ווינטער איז עפעס ביז פון דריי דריי פירער מוצאי שבת. אין די ווינטער איז לאנדאן פרי, לאנדאן אין ווינטער איז דריי דרייסיג שוין די זמן. וואו, זעסט? די זמן אין די ווינטער איז דריי דרייסיג און די זמן מוצאי שבת קען זיין עלף. מוצאי שבת אין אנטווערפן איז פערטל נאך עלף. ס'איז א לאנגע שבת נאכמיטאג קענסט גארנישט טון, און אונז פלעגן רבי שאול פלעגט קומען ער פלעגט זינגען פלעגט אונז אויסלערנען אלטע פארצייטישע ניגונים באבובער ניגונים, אונז פלעגן זאגן זאג אלע מיינע קינדער אונז זענען קינדער פאר מ'האט אנגעהויבן די די פראגראם האט מען יעדער יונגל מוז זאגן א תורה, יעדער מוז זאגן א תורה, און. און טאמער איינער נישט קען זאגן א תורה, די חבר האט שוין געזאגט, ער האט אונז געזאגט מוזט האבן דריי תורות גרייט. און עס געווען דריי תורות, סאו רבי שאול געזעצן אין די ווייבער שול אונז מיט תורות, און אונטן געזעצן אלע טאטעס מיט ספרים, געדענקסט די גראבע כרם שלמה ספרים? יא יא יא. דארטן באבוב האט ארויסגעגעבן א קובץ פון יעדע חודש, און דארט איין סעקשאן געווען שבת בשבתו, תורות פון גדולי, קורצע תורה'לעך פון גדולי ישראל. אלע טאטעס זענען אויסגעשירעט און געזאגט א תורה פאר די זון, ער גייט זאגן פאר רב שאול, און וואס האט מען באקומען דערפאר? שבת מברכים האט ער געטיילט א קונטרס'ל פון שמות ארויס, און דאס איז געווען, זיי זענען געווען צופרידן, ער פלעגט זינגען מיט אונז, און ווי קום איך אן צו דעם שמועס דא? אה, וועגן איך האב געזאגט אז איך האב נישט, איך האב נישט קיין פלאץ פאר. האט האט אונז רב שאול דערציילט אזוי, רב שאול פלעגט זינגען שפילן פידל אין באבוב, סוכות שפילט מען פידל אין די סוכות אין בית השואבה, און רב שאול פלעגט שפילן פידל, דאס געדענקסטו יא? איך געקענט. איך געדענק אים נישט באט יא. אבער ער שפילט פידל דאס ווייסטו יא? יו נו האו? יו נו האו? יא די קען. אקעי קאוז טודעי א לאט אוו א לאט אוו פיפל שפילט פידל. ניין רב שאול קען. איך געדענק ביי די רוסן וואך אין די רוסן וואך איך היינט שוין נישט אזוי ביי די רוסן וואך געפירט טיש און סוכות און ביי די פידל איז געווען איינער אפס מקום געקראכן און מ'האט זיך געהארגעט אלץ איז געקומען דא. שור, היינט אויך. איינמאל איז זשוליאני געקומען נאכן פידל. איינמאל זשוליאני קומט צו די רוסן וואך סוכות. יא. און האבן געשפילט פידל דעמאלטס. שיין. ס'איז שיין, ס'איז זייער שיין, די סוכה, ס'איז ביוטיפול. יא. איז דער ר' שאול דערציילט אז ווען ער געווען א בחור פלעגט ער שפילן ביי קדושת ציון אויפן טיש פידל. ס'איז געווען ער, הערשל טויבער מיט נאך איינעם. און האט זיך שוין געמאכט א שמועס, ווי קומט עס א בחור שמועסט שפילט פידל? א מענטש האט דאך א מח. און דארף אנפילן די מח מיט תורה. וואס שפילט א בחור פידל? קוק אן דיין פנים. איים דזשאסט וועיטינג פאר די ענסער, יא. און די מח איז דא פול מיט קעמערלעך, פול מיט צימערן. און יעדע צימער דארף מען אנפילן מיט תורה. אדער אידישקייט זאכן. זאגט ער, מען קען שוין יא פידל, און מען שפילט דערמיט אויף גוטע זאכן. ס'איז תורה. דאס איז תורה. דאס מיינט מעלה זיין די ניצוצות הקדושים. עקזעקטלי. אזא דיעט, און ער נעמט א זאך וואס זעט אויס ווי א גשמיות'דיגע זאך, און הייבט מען עלעוועיט. ניין, איך האב נישט גערעדט וועגן איז מילא ער האט אסאך קעמערלעך דארטן, ווילסט עס נישט אנפילן מיט די אלע זאכן, איך פארשטיי. ניין, איך וועל דיר זאגן די אמת, די זאך איז אז ס'דא מענטשן וואס האבן ליב. דאס איז די אמת. יא, דאס איז די אמת. פיינעלי, נישטא קיין ליגנט אויף דער שאו. ס'דא, חוץ איינס וואס איז נישט גע'עירט געווארן. די שאלה איז אויב דאס איז א ליגנט צו נישט. עקזעקטלי. צוריק צו, יא, סאו איך, איך קוק עס אן, ס'דא מענטשן וואס האבן ליב אנדערע זאכן, ס'דא מענטשן וואס האבן ליב היסטערי, ס'דא מענטשן וואס האבן ליב סתם צו טרעוולן, זיי האבן געהאט עזרא באדאנסקי, יעדער מענטש האט אנדערע זאכן וואס זיי ענדזשויען. למשל איך ענדזשוי מארקעטינג סטרעטעדזשי מיט די זאכן, סאו ווען ס'קומט צו יחוס, איך פיל, פאר מיך עטליעסט, וואס גיי איך מיך יעצט איינ'חזר'ן, נאכאמאל, איך קוק די יחוס, איך קען, איך קען זאכן, איך קען פול מיט נעמען פון, איך לערן ספרים חסידישע, מ'קען, מ'קען זאכן דורכאויס די יארן, מ'הערט, קענסט מיך פרעגן נעמען פון רעבעס, איך וועל וויסן, באט ווער איז געווען זיין טאטע, זיין שווער, איך קען, איך קען קענען זיין טאטע, איך קען קענען זיין שווער, זיין ברודער, זיין איידעם, יעדעם איינעם מיט זיינע ספרים, באט צו וויסן אז זיי זענען קאנעקטעד, ער איז געווען זיין טאטע, ער איז געווען זיין זון, פאר מיך, איך פיל נישט ווי, ס'איז נישט מיין, יא, פארוואס דארף איך עס וויסן? וואס וואס פעלט עס אויס צו וויסן פאר מיך? כ'וועל דיר זאגן, ס'איז, ווען א מענטש קוקט אן יחוס, איז דא צוויי פוינטס אוו וויוס, ס'איז דא דיין פוינט אוו וויו, און ס'דא די עקסטערנעל, ס'הייסט דיין פוינט אוו וויו, דו קוקסט אויף דיין זיידעס, יא, קיינער דארף דיך נישט מסביר זיין, מיין טאטע, מיין זיידע, מיין עלטער זיידע, יו העוו דיס פיקטשער אין פראנט אוו יור אייז, יענעמ'ס משפחה איז א קאמפליקעיטעד טרי, ס'איז אלעמאל אזוי, באט סאמטיימס יענעמ'ס טרי איז וויכטיג צו מיר צו וויסן, ווייל איך בין אויך קאנעקטעד צו יענעמ'ס טרי, יא, למשל איינער איז אייניקל פון חכם צבי, איז אויף איינמאל די יחוס פון חכם צבי פון באבובער רב איז אים אינטערעסאנט צו וויסן. פארשטייסט? און שפעטער וועסטו שוין וויסן איינער און וויאזוי איז ער זיין אייניקל. יא, דו רעדסט דו רעדסט יעצט וועגן די לאקאל זאך. איז ממילא דאס קען ציען א מענטש יא צו וועלן וויסן יענעמ'ס סדר יחוס, א מענטש האט אין זיך א, נישט ווייל ער וויל וויסן יענעמ'ס, ער וויל וויסן זיינס. מצד השני איז דא מענטשן וואס יחוס גייט זיי נישט אן. איינער היינט דערציילט א מעשה, ער קומט צו צו מיך, און ער איז אן אייניקל פון רבי מיילעך. דערציילט אז זיין זיידע האט געוואוסט גענוי ווי אזוי, און זיין טאטע האט אמאל געפרעגט, ווי איז מען איינס פון רבי מיילעך? דו'סט זיין א לייט איך דיר לאזן וויסן. דער זיידע דארף געבן צוויי פעטש. וואס טוסטו אזעלכע זאכן? ס'דא מענטשן, אה, ווייסט נישט, מגילת יוחסין האלט דיך נישט גרויס צרעת. וואס צרעת דאס? ווייסט א מגילת יוחסין, ווייסט אמאל פלעגט מען גיין אין גלות אריין מיט דעם שטעקן, מיט דעם זעקל, מיט דעם מגילת יוחסין. דאס איז געווען די זאך. יו העוו טו נאו ווער יו קאם פראם. אפילו איינער אפרישיעט נישט, כאטש געב איבער פאר דיינע קינדער די אייניקלעך די אינפארמעישן יו נאו. מיין מאמע האט געמאכט א גאנצע זאך וואס זי קאנעקטעד שפעטער אזוי ווי דו זאגסט צו די באבוב'ע יחוס, איך רעד אסאך מער ארויף נישט נישט די יא יא. איך רעד יענע יחוס איז דא ביז כ'מיין דוד המלך. אקעי. וואטעווער, סאו מ'האט שפעטער ארויף קאנעקטעד דארט כ'ווייס די פעמילי צו יענע זאך, בקיצור זיי האבן געהאט א גאנצע זאך ביז דוד המלך. און זי האט עס אריינגעגעבן אין סקול, און דעמאלטס האט מען נאכנישט געמאכט קיין קאפיס, מען האט עס נישט געמאכט אויף קאמפיוטער, מען האט עס געמאכט מיט די האנט, מען האט געלייגט יעדע זאך דאס, קיצור, אן קיין דיטעילס, ס'איז קיינמאל נישט צוריק געקומען, און אונז האבן עס נישט, מען האט דעמאלטס געארבעט וואכן, חדשים. ס'איז א לאס. יא. ס'איז א געפערליכע לאס. איט וואס מענטשענד אן פריוויעס פאדקעסט פון וואל הענדלער, הי מענטשענד רבי וויי וויי Jacobson. Yeah, so yeah. I heard on the same thing with Rabbi Jacobson. He said, "Why do you cry when a, when a, when a tzaddik is nifter? Why do you cry? You should be very happy. ער גייט צו גן עדן, גראד אריין, it's amazing. Why, Anyone. Why do you cry? Anyone, I'm saying, but אפילו א tzaddik, it's like, it's, it's a, someone else, איך פארשטיי, געטון, קען זיין, you know, he didn't live up to his potential, but a tzaddik. He said, סתם אין, אין uh, יידישקייט, ס'דא אזא זאך, ווען um, potential, as soon as pot- there's no more potential, it's a tragedy, it's a major... Yeah. So that's why you cry. It's a, what what else could he have done? So a person that takes his yichus, even though it doesn't make you who you are, but it could make you who you are. You could look back. If you take a yichus and you don't look at it and you just tear it up, then you're taka burying him, and it's a time to cry. 100%. If if you carry the yichus along with you, he lives on forever. 100%. ס'איז נישט נאר אלס א שטאלצקייט, ס'איז אויך אלס... קאנסט שטאלצקייט, it's it's who ס'איז אויך Learn- אלס learn פאר from די your קינדער It's זאל your פילן- heritage. Exactly, אז די קינדער זאלן פילן like איך בין connected צו איינעם, איך בין אן אייניקל פון דעם. און א יחוס, אין reality, עס איז פארלאנגט פון א מענטש. און ס'געבט דעם מענטש די שטארקייט. היי Oh, תוכן, איך like, דארף מיך this is your ארויפהאלטן. grandfather, right? Yeah. Exactly, פארוואס ביסטו נישט אזוי ווי ער איז? So you mentioned before the Golden Rosa. I wanted So to know let's go who it let, was. let, let's go back. Yeah. איך וויל נאך באלד די גאלדענע רויזע, Yeah, איך וויל I'm דערציילן. gonna- איז אה, איך האב געמאכט research אויף רבי שמשון פון קרעמניץ. אה, און דער צאנזער רב'ס שווער, רבי הערשלע טורנער, ער דערציילט מיר אז אז זיין שווער האט געהייסן רבי שמשון פון זוואלין. האט דער רבי פון לובלין האט געזאגט, ער איז אן אייניקל רבי שמשון פון אסטראפאלע. און רבי שמשון געליס אויך געשריבן, רבי שמשון הערשלע טורנער, חתן רבי שמשון מזוואלין. ניין, און שטייט גארנישט געשריבן מער, אין די זייט שטייט געשריבן אין די comments אין די זייט אז דער רבי פון יהודה אייניקל רבי שמשון אסטראפאלע. So וואס לאזן, let's do research on this רבי שמשון פון זוואלין. און איך האב געמאכט מאכן research, I found him אין זוואלין, איך בין א רב דארטן, I found his signature, רבי הערשלע טורנער's signature, found ווער זיינע קינדער זענען געווען, ווער זיין טאטע געווען, זיין ווייב, זיין שווער, a whole biography. So, איך רוף אן אברהם זיגער, ער האט ארויסגעגעבן, ער האט ארויסגעגעבן דעמאלטס א שבת'דיגע א בלעטל. ער האט פון time to time, איך געדענק נישט ווי עס האט געהייסן. נצ נצח יעקב, אדער נצח יעקב הייסט דאס דער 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 מכון, עפעס אזוי. איך ווייס, דער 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 רב שמשון פון זוואלין, it doesn't belong in the article of Kremnitz, or any, אבער אין דיין צעטל קען זיין אינטערעסאנט זיך אריינצולייגן. יא, גייט's אריינלייגן, קיצור, 1 2 3, עס גייט נישט אריין. So, איך רוף אן איין טאג דעם רב שי ציטראנענבוים, איך האב דאס שי צו אים, איך האב דא אן ארטיקל, עס איז גרייט. עס איז ממש א שאד צו ליגן ביי מיר און collect'ן dust. שיק עס אריין. אבער מיר זאגן אידיש, okay? איך גיי, איך האב מיר די גאנצע זאך געשריבן אין אידיש. דאס איז די first article, ארטיקל איך האב געשריבן. און אה, עס גייט אן שערי ציון. Oh, רוף איך גערעדט מיט ר' חיים יענקל רובין פון טשעשנעוו. האסט גענומען א נאמען פון א מגילת יוחסין און געמאכט פון א personality, איז א גאנצע מענטש, ער געפארן, ער איז געקומען, ער געפארן צום איד הקדוש, געווען א חבר פון ר' דוד לעלובער. אלע האבן געוואוסט, ר' שמשון פון זוואלין, דו ביסט א נאמען מגילת יוחסין, א גאנצע מענטש געווארן. שפעטער האב איך א חבר אין אין אשדוד, הייסט ער נפתלי אהרן וועקשטיין, אויך א חוקר יוחסין. און ער רופט מיך איין טאג אן, ווייסט, חכם צבי האט געהאט אונגעפער 10, 15 קינדער, אבער זייער אסאך, וואס מען זאגט, זיינע קינדער זענען נישט זיינע קינדער. יא. קענסט זיך אריינלאזן דערין. פיין. ער זאגט, איך גיי טון, איך גיי מאכן א timeline. תנא חכם צבי, פון שאלות ותשובות חכם צבי, פון דער רבי יעקב עמדינ'ס מגילת ספר, וואס איך האב געקענט, פון ווען ער איז געבוירן, ביז זיין פטירה, ווי איז ער אלץ געווען, ארויסהאבן גענוי וואס גייט דא פאר. און איך האב געליינט אלעס גייט אלעס ארום אים, ער האט געהאט 16 קינדער חכם צבי, זעקס זענען געשטארבן אלס קינד, איינס האט נישט געהאט קיין קינדער, און פון ניין איז געבליבן קינדער. און איך האב געטראפן, כ'מיין איך האב היינט דרייסיג נעמען וואס האלטן זיך פאר קינדער פון חכם צבי, קינדער נישט קיין אייניקלעך, קינדער פון חכם צבי. דרייסיג נעמען. דרייסיג פון אנשטאט זעכצן, און די דרייסיג, יא. פון ניין. ניין, ס'איז זעכצן נעמען. יא, איך פארשטיי, באט איך זאג. יא, פון ניין, יא יא. דרייסיג, כ'מיין איך האלט ביי דרייסיג. ס'דא צוויי דריי זענען פשוטע מיסטעיקס, אבער מענטשן זענען זיך שוין מעלה גרה די מיסטעיקס אלס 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 פעקט. און כ'האב געשריבן שפעטער אן ארטיקל פון דעם אין די שערי ציון נאך וואס כ'האב געהאט א טיימליין פון חכם צבי, און איך האב געסטאדיט די טיימליין, ס'איז געווען זייער אינטערעסאנט. חכם צבי האט געשטורעמט די וועלט, און ער איז קאנסטענטלי געווען אונטערוועגנס, ער איז נישט געפארן פון פון ניו יארק, פון דא פון דא קיין סטעטן איילענד, ער איז געפארן פון לעמבערג איז ער געפארן קיין האמבורג, דאס איז דורך געפארן גאנץ יוראפ, אמאל לאנג אמאל געפארן דרייסיג מייל א טאג, ער איז געזיצן וואכן איז ער געזיצן אונטערוועגס, און געווען דער חכם צבי, אינטערעסאנט, ווייסט וואס? לאמיר באשרייבן די טיימליין חכם צבי, שיק אריין נאך א ארטיקל, שייע ציט, יא, שיקסט אריין א ארטיקל, איי מעיד א פיקטשער פון א א ספיידער וועב, ווי איז אלס געפארן. שוין דער רב רופט צו שייע טענענבוים, פון היינט און ווייטער, דארפסט נחמיה קוואדראט מוז שרייבן יעדע שערי ציון אן ארטיקל. דער רב? דער רב. וואו. יא, דער רב איז וואן אוו מיי ביגע פענס, מיי ביגעסט פענס. יא, אפילו יעצט, כ'בין געגאנגען זיך געזעגענען, ער זאגט ווען דו שרייבסט זאכן, שיק מיך אריין. יעצט ווייסן אונז אז דער רב ליינט שערי ציון. כ'האב געזאגט א אינטערעסאנטע זאך, כ'האב געזאגט א אינטערעסאנטע זאך. איך האב אמאל געשריבן אן ארטיקל, א חתונה אין ווארמס. דא האט חתונה געמאכט, האב איך געשריבן ווי ס'איז צוגעגאנגען א חתונה אין ווארמס. און רבי לייביש ראבין צוקומט פון דעמאלטס געווען זייער בייז אויף מיר, איך האב נישט געשריבן די חלק פון די מצוה טענצל. איך האב א גאנצע ארטיקל פון מצוה טענצל אויף ענגליש געשריבן, אבער ביזווייל איך האב נאך נישט קיין קונה דערויף, קיינער וויל עס נישט דרוקן. וויפיל די עולם צוגעזאגט? וואס? וויפיל די עולם צוגעזאגט? איז א חתונה אין ווארמס. איך קום אויף די חתונה, איך גיי צו די מצוה טאנץ זאגן מזל טוב, ס'איז ארויסגעקומען טאג פון די חתונה. האסט געשריבן וועגן די מעיין? ער האט שוין געזען די ארטיקל, ער האט געוואלט וויסן צו ער די קאנצעפט האט ער שוין געזען, ער האט שוין געוואוסט, ער האט חתונה געמאכט א קינד יענע טאג. אה, דאס האט ער געמוזט זען. יא, ביי אים איז גראדע זייער שטארק יחוס, בכלל. ס'איז נישט יחוס, ס'איז היסטארי, דאס איז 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 ניין, איך זאג ער אליין האט זייער, ער קען אלעס, ער ווייסט פונקטליך ווער איז א אייניקל פון וואס און ווען. יא, ס'איז דא א חומר, ס'איז דא מענטשן וואס האבן א חוש פון די זאכן, ס'גייט אריין אין קאפ און. איך זאג, ער איז אזא מין מענטש וואס האט עס ליב. יא, איך האב נישט די חוש. איך קען עס פשוט פון איבערקוקן נאכאמאל נאכאמאל נאכאמאל. סטאדיען. נישט א טאלאנט, ס'איז א מאסטער. די ניין, דו האסט א חוש און עס אלעמאל געדענקען. איך האב פארגעסן עווענטשעלי. איך וועל מוזן דעם איבערקוקן נאכאמאל. נו. איז האב איך אנגעהויבן צו שרייבן. שוין, ער רופט מיך אן, איך מוז יעצט שרייבן יעדע שערי ציון אן ארטיקל. האב איך אנגעהויבן צו שרייבן, איך האב געשריבן דארטן וועגן די מעשה, די הארטלעס טשיקן, טשיקן אן א הארט. קענסט די מעשה? טשיקן אן א הארט? יא. איך נישט. שפעטער האב איך א מעשה, א מעשה צייטן פון חכם צבי, א מעשה מ'האט געטראפן א טשיקן אן קיין הארץ אינעווייניג, איז עס כשר צו נישט? פשטות, עס איז דאך א טרייף, האט נישט קיין הארץ. איך זאג דאן, מ'קען דאך נישט לעבן אן קיין הארץ, מ'האט געהאט הארץ, איז ארויסגעפאלן, אזוי איז דאך געזונט. גייסט טשעקן אויס גיין געשאט האט געטשעקט טאמער איז עפעס קראנק, טאמער איז א קראנקע טשיקן איז אינגאנצן צעגאנגען, קען זיין געהאט א הארץ, עס איז א פריש געזונטע טשיקן איז געשפרינגען, אבוויעסלי. שפעטער האב איך געשריבן א תולדות פון מעשה רוקח, האב איך געשריבן א תולדות, איי קאלעקטעד, איך האב ליב געהאט צו קאלעקטן. איינמאל בין איך געווען דא ביים טיש, ראש ביי חתונה ראש חודש אדר, האט רב דערציילט וועגן די ברידער ראצעס. ס'איז געווען א ברידער ראצעס, די היינט, די יארצייט איז די וואך ערב שבועות. ס'איז געווען צוויי ברידערס אין א נאטשעל, וואס ס'איז געווען א בעל תשובה געקומען קיין קיין לעמבערג, און די גלחים זענען געוואויר געווארן אז ער האט זיך געהאט גע'שמד'ט, האבן זיי אים געכאפט, און ער האט באשולדיגט די צוויי ברידער ראצעס זיי האבן אים געמאכט תשובה טון, מען האט זיי געפייניגט אין תפיסה, און ער איז ר' חיים און ר' שיע ראצעס, און ר' חיים געווען א רב, און ר' שיע געשטארבן אין תפיסה אונטער די פייניגן, מ'האט אים געפייניגט דארטן, די טארטשער, און מ'האט זיך ארויפגענומען שפעטער איז דעם רבי חיים האט מען נעבעך צונומען אויף שטיקלעך, און רבי שיע האט שוין נישט געלעבט, האבן זיי אים צוגעבינדן צו א וויידל פון א פערד און מ'האט אים ארומגעשלעפט אין שטאט, די ריניק. האט דער רב דערציילט אז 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 אזוי שלעפנדיג האט זיך זיין באדי איבערגעדרייט די פנים געווען אויף אראפ, האט זיך זיין ברודער רבי חיים אנגערופן צו זיין ברודער רבי שיע האט שוין נישט געלעבט, רבי שיע וואס שעמסט דיך? און האט זיך צוריק געדרייט. איך האב געוואוסט פון די ראצערס ברידער ווייל איך האב געטון די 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 דזשיניאלעדזשי, איך האב געליינט, איך האב געוואוסט, און איך האב געשטארט די ברענטשעס, און איך הער בחורים פרעגן, ראצערס ברידער, ראצערס ברידער. ס'איז אן ארטיקל. האב איך געגאנגען זען וואס איז געשריבן, האב איך געזען אין די אידישע ווארט איז געווען אן ארטיקל פון איינער געשריבן דארטן די ראצערס ברידער, ס'איז געווען איינס אדער צוויי פעידזשעס, זיי האבן עס געדרוקט צוויי מאל, א חילוק פון צוואנציג יאר. איך האב באשלאסן איך גיי מאכן די ריסערטש אין די ראצערס. איך האב באקומען עס איז געווען געשריבן אויף דייטש, גאטיק, דורך מאיר באלאבאן. איך האב באקומען אלעס איז געשריבן געווארן, איך האב פרובירט נאכצוגיין פון קען ס'איז געדרוקט אין צייטונגען, פון א ארטיקל פון צוויי פעידזשעס איז אין שער הציון איך האב נישט קיין טעות צוואנציג פעידזשעס. די גאנצע היסטאריע ווער איז געווען מיט די הספד וואס ער האט געזאגט, יא ער האט געזאגט א הספד אויף זיך אליינס היינט האט אים געהארגעט דער רבי חיים. אוטש. און יעדע שבועות פלעגט מען, דער מאיר באלאבאן שרייבט געווען א יונגעל האט אים זיין זיידע גענומען הערן דעם חזן יצחק שור אין לעמבערג אין די גאלדענע רויזע שול, איז ערב שבועות איז געווען די ברכות פארשארט, געמאכט א קל מלא רחמים, און האט זיך אנגעהויבן די יום טוב. סאו האב איך אנגעהויבן צו מאכן, האב איך געזען אז ס'דא אסאך אידיש מעשות קודם כל וואס די קאנצעפט איז היינט אומבאקאנט, נישט אומבאקאנט אז מ'קען נעמען די מעשות און היינט וואס איז די אינפארמעישן וואס איז דא קען מען דעוועלאפן די מעשה אסאך מער וואס איז אמאל געווען. סאו כ'האב א שווערע קשיא וואס כ'וויל, בעיסיקלי כ'וויל פארשטיין, עקשעלי שאלה, ס'נישט קשיא, כ'וויל פארשטיין וואס, וויאזוי מאכט מען ריסערטש אויף עפעס, מיינט וואס טוסטו אלץ צו קענען באקומען די אינפארמעישן און באשטעטיגן אז ס'איז ריכטיג? אקעי. נעם פאר דוגמא דעם ארטיקל, כ'האב שוין געמאכט דארטן וויפיל יאר צוריק, צען יאר צוריק. אין מאוסט קעיסעס די פלעצער זענען לייברעריס, און די לייברעריס האסטו אלץ אויף כמעט אנליין. די אלע ביכער וואס איך דארף צו האבן, איך קויף ביכער נישטא וואס צו רעדן, עס גייט נישט דורך קיין צוויי וואכן איך קויף נישט קיין ביך, איך רעד נישט קיין ביך פון צוואנציג דאלער, א ביך קאסט הונדערט הונדערט צוואנציג דאלער, צוויי הונדערט דאלער. כ'זעה אויף סטעטוס אסאך. וואס? יא יא, צומאל ווער איך עקסייטעד פון די ביך און איך לייג עס אויף סטעטוס. און צומאל ווייס איך אנדערע גייען ווערן עקסייטעד וואס איך האב אלס געקויפט. יא. איז. וואס ריקווייערט אריין צו די ערשטע זאך וואס איך ווייס, האב מיך אויסגעלערנט איז אז ס'איז געווען פארן קריג איינער געהייסן מאיר באלאבאן, ס'איז געווען נאך, און זיי האבן געשריבן אידישע היסטאריע, און ס'איז געקומען א קריג, און זיי זענען פארגעסן געווארן. למשל ער האט געשריבן א בוך אויף אידיש די אידן אין שטאט לובלין, זייער אינטערעסאנטע שטאט, ער האט געשריבן אויף דייטש, ער האט געשריבן אויף פראנצויזיש, ער האט געשריבן אויף פויליש, און דער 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 איך געדענק נישט וויאזוי איך בין צוגעקומען צו אים, כ'האב מסתם געמאכט ריסערטש אנליין אויף די ראצערס ברידער, און כ'בין צוגעקומען אז ער שרייבט ערגעץ אן ארטיקל, און כ'מיין ארטיקל איז געשריבן אויף פויליש. און כ'האב געהאט געבעטן איינער פון א פוילישע גויטע זאל עס מיר איבערטייטשן, און שפעטער האב איך גענומען, עס איז געשריבן אויף גאטיש אויך, און ער האט געהאט נאך ארטיקלען אויף דייטש, איך האב גענומען אלע זיינע ארטיקלען וואס איז דא, און איך האב אנגעהויבן צוזאמצושטעלן די בילד, שפעטער האב איך אנגעהויבן צו זוכן אוצר חכמה מיט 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 אנדערע פלעצער, ווי ווערט דערמאנט ראצערס. איך האב געטראפן דא דא א הספד, דא עפעס א ווארט, דא איז א תורה. און אזוי אזוי, איך קען דיר נישט זאגן גענוי, ס'נישטא קיין רולס. די אמת איז, ס'נישטא קיין רולס וואס איך טו. ריסערטש טעיקס מי, טעיקס מי אן א רייד. וועגן דעם פרעג איך, ווייל ווען איך למשל מאך ריסערטש אויף עפעס, יא, איך קוק שעות יעדע זאך ווי אזוי ס'גייט, און מען טרעפט עפעס דא, מען טרעפט א זאך דארט, מען לינקט עס צוזאמען, אה, דאס האט עפעס מיט דעם, האט דאס מיט יענץ. דאס איז בעיסיקלי וואס מען טוט, און איך קומסט אן און עפנסט אן ארטיקל, בדרך כלל אונז אונז אידן, ווי לאוו קרעדיט, טו טעיק, נאט טו גיוו. און עפנסט א אידישע ביכל, א אידישע ספר, עסט כמעט קיינמאל נישט טרעפן קיין מקורות. פארוואס? קרעדיט קומט מיך. וואס דו געדענקסט די מעשה? דו האסט אויך גענומען פון ערגעץ. אזוי גייט עס. סאו, איך זוך אלעמאל די מקורות. די פירסט טינג, מענטשן שיקן מיך אריין ביכלעך איך זאל ליינען, צו מגילת יוחסין, איך זאל עס טשעקן. אן א מקורות, דזשאסט וועיסטינג מיי טיים. וואס וואס זוך איך דא? וואנעט ווייס איך? ס'איז דא אין לאנדאן געווען א גרויסע חוקר האט געהייסן סעסיל ראט. און ער האט געשריבן ביכער אן קיין מקורות, איך האב די ביכל זיינע, אבער איך קען עס נישט ליינען. פון ווי נעמסטו די מעשה? ווער ווער זאגט? פארוואס זאג איך אזוי? ווייל צומאל האט ער געהאט אינפארמעישן פאר זיך, ווער האט עס גוט אפגעלערנט די אינפארמעישן? איך האב שוין אפאר מאל געהאט די זאך, איך וועל געבן א דוגמא. איך גיי צוריק אויפן עראפלאן, האב איך געהערט א אויף תורה עניטיים, האב איך געסעיווט א קלאס פון מהר"ם ראטענבערג, כ'מיין הרב עלבוים, שוין, זאגט דארטן צוויי זאכן, איינס זאגט אז אז דער גוי וואס האט געכאפט מהר"ם ראטענבערג אין איטעלי האט געהייסן קנאפע. ער האט נישט געהייסן קנאפע, קנאפ מיינט א יונגל, ער איז געווען א יונגע גוי, א יונגע משומד. דיטעיל. שפעטער האב איך געזען אז אין דזשואיש ענסייקלאפידיע שרייבן זיי אז מהר"ם ראטענבערג געווען צוויי תפיסות, איינס אין ענזעסהיים און איינס אין וואסערבורג. איי דיד די ריסערטש, אויף איין פלאץ. ער איז געווען אין א וואסערבורג אין ענזעסהיים, וואסערבורג איז א וואטער טאוער. אהא. סאו איט געטס לאסט אין טרענסלעישאן. ניין, סאמטיימס די ריסערטשער דידנט דו די ריכטיגע ריסערטש, איידער הי דידנט העוו אולד אינפארמעישן, איידער טודעי איז נייע אינפארמעישן, דארפסט אלעמאל אפלערנען פון פריש. די ארידזשינעל אינפארמעישן דו האסט. דארפסט האבן א חוש צו פארשטיין און ארויסהאבן וואס איז יא און וואס איז נישט און ווי אזוי צוזאמצונעמען. ס'ווערט דעוועלאפט. איך געדענק אז איינער האט פארציילט, האסט געמענטשענט שמערל ציטראנוועל. יא. איינער איז אמאל געקומען צו אים רבי מיט א ביכל וואס האט אויסגעזען ווי א זאך וואס איז געווען ווערט צענדליגע טויזענטער דאלערס און און ער איז אנגעקומען ס'האט אנגעהויבן אויסזען לעדזשיט, כ'ווייס דאס ער טוט דאך אנטיקס, ער גייט דורך, קיצור עפעס איז געווען וואס ער האט באמערקט אז, כ'געדענק נישט פונקטליך די דיטעילס באט ער האט געזען איין קליינע פיצי זאך וואס ס'האט נישט געשטימט, אדער ס'איז געווען די סיגניטשער געווען אויף די ראנג פעידזש אדער עפעס אזא מין זאך וואס דאס האט ארומגעדרייט די גאנצע זאך און ווייסט כ'מיין און געטוישט די גאנצע פערספעקטיוו, סאו די זאך וואס ער האט די חוש פון פארשטיין און ארויסהאבן די קליינע דיטעילס. ס'איז א דעוועלאפמענט. יא באט דו דארפסט האבן אסאך נאלעדזש און אסאך צו פארשטיין וואס. דאס מיינט א דעוועלאפמענט. א מענטש דעוועלאפט זיך, ער באקומט די ריכטיגע וועג ווי אזוי נאכצוקוקן א זאך. אוודאי. יא, סאו די פיצי דיטעילס וואס קיינער וואלט קיינמאל נישט געטראכט אדער כ'ווייס צו די צו די מ'האט געפרינט אין יענע צייטן אין די שטאט די מין פרינט און יענץ איז נישט געווען, ס'איז געווען. קאנטעקסט, יא. יא יא. יעדע דיטעיל ארויסהאבן און פארשטיין. מ'פארציילט עפעס א מעשה, עפעס א רב געווען, אפשר ר' אלי' חיים מייזעלס, אלי' חיים מייזעלס פון לאדזש, איינער קומט א שטר און אים שולדיג געלט. און ער האט געשטעקט די טשארט, די פעיפער, די דעיט פון די פעיפער איז געווען נאכדעם די שטר איז געשריבן געווארן. אזוי איז ער געוואויר געווארן אז ס'איז א פאלשע שטר. יא, איז ווי האלט מען דא? סאו איי וואנט טו געט בעק טו די גאלדענע רויזע, האו דו יו געט דער? וואטס וואטס סא די גאלדענע אה סא די גאלדענע רויזע איז געווען איר מאן געהייסן ר' נחמן שרענצלס, און אקארדינג טו טו סאם פעמילי טריס וואס איז בעיסד אן אנרעלייעבל סאורס איז די האט זי אסאך אייניקלעך, איז האב איך געמאכט א ריסערטש אויף די גאלדענע רויזע אויכעט, סא אין לעמבערג איז דא א שול געהייסן די גאלדענע רויזע, זי איז געווען א פעימאס לעידי, זי איז געווען א גרויסע סוחר'טע איז זי געווען, שי העד קאנעקשאנס אין די רויעל קאורט אין קראקע, און און שי מאסט האוו בין א ווערי ספעשל לעידי ווייל מען פלעגט גיין צו איר בית איר ציון מתפלל זיין פרויען, זאג אלעמאל אינדערהיים איז מען נישט געפארן צו קיין ציון קיין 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 רעבעס צום קבר. ווען קדושת ציון האט געהאט יארצייט איז ער נישט געפארן קיין עולם, נישט געגאנגען קיין עולם דארטן צום ערשטן רב סמוך, ער איז געגאנגען א בית החיים וואס א נעגלעקטעד פלעיס. מען גייט נאך היינט נישט צו די קדושת ציון'ס. קדושת ציון ווייסט נישט ווי ער ליגט. אבער עס איז די געפארעכץ וואס איז היינט דא איז קיינמאל נישט געווען. עס איז געווען צוויי פלעצער מען איז געפארן, צו די רמ"א און צו די גאלדענע רויזע. ל"ג בעומר געגאנגען צו די רמ"א, און די גאלדענע רויזע שרייבט מאיר באלאבאן איז געווען א גאנצע צייט געווען פרויען דארטן קומען מתפלל זיין אויסבעטן ישועות, סאו שי מאסט האוו בין א ווערי ספעשל לעידי, אפערענטלי דאס וואס מ'האט דערציילט אז די ענדע פון איר איז געווען אז זי איז געגאנגען צו א ביזנעס טרעפן זיך מיט א גרויסע הויכע הויכע גענעראל און ער האט געהאלפן שי דזשאמפד די ווינדאו ענד שי דייד. רייט יא איי הערד דעט. יא. כ'האב געטראפן א רמז דערצו אין איר מצבה, ווייל קיינער שרייבט נישט די מעשה אזוי, קיינער שרייבט נאר וואס מ'האט דערציילט, א רמז שטייט שברי המנורה, שברי, עס האט געברענגט אין די מצבה אז די מנורה איז געווארן צובראכן, סאו כ'האב דאס גענומען אלס א רמז אז איר באדי איז געווארן צובראכן ווען זי איז געשטארבן. דאס איז די גאלדענע רויזע, זאג היינט איינער גאלדענע רויזע, קיינער ווייסט נישט וואס דאס איז. זאג איינער די ברידער ראטעס, קיינער ווייסט נישט וואס דאס איז. דיז אר אינטערעסטינג טינגס יו קען בילד אן ענד. קודם כל איז עס אונזערע היסטאריע דאס, קיינער ווייסט נישט. ווען איינער וויל אפילו יא טון היסטארי ווי הייבט ער אן? ער גייט ביי א ערא אדער וואטעווער ס'קומט אים צום האנט אדער די לעצטע לאמיר זאגן די לעצטע הונדערט יאר, וואס מאכט א היסטאריען ריסערטשן אויף א סערטען זאך און פארוואס זאל עס זיין א מעשה וואס זאל זיין פעימאס? אקעי. איך בין נישט, איך קען דיר נישט זאגן איך בין א היסטאריען וואס די מענטש מיינט א היסטאריען מיינט ווייל איך האב נאך קיינמאל נישט געלערנט די זאך. ס'איז א זאך וואס איך האב מיך אליינס דעוועלאפט, סאו אויב ס'איז דא א רול וואס היסטאריענס טוען, איך ווייס נישט די רול. איך קען דיר זאגן וואס איך טו, וויאזוי איך ארבעט. די ריסערטש טעיקס מי. אבער עס איז געווען א תקופה איך האב געשריבן אין די קינדליין א קאלום, איך האב אנגעהויבן די קאלום, איך האב מייסד געווען די קאלום, לעטס קאל איט געשיכטע ליין. און די איידיע איז געווען צו ברענגען אווערנעס צו מעשות פון גדולי ישראל נישט פון די חסידישע חדר. היינט א יונגל ווייסט געווען בריאת העולם, נאכדעם געווען משה רבינו, יציאת מצרים, מיט בעל שם טוב, דאס איז בעיסיקלי זיין קראנאלעדזשי פון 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 ניין ס'איז געווען א טורי זהב, און זיי האבן אויך געקענט מאכן בעל שם'סקע מופתים, די סארטן זאכן, און כ'האב געמוזט זוכן די מעשות, און כ'האב געמוזט זוכן, נאכאמאל די מעשה, ס'דא פלענטי פון די מעשות, איך האב א כלל, נאו סאורס. נאו סטארי. און א סאורס מיינט נישט כ'האב עס געהערט פון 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 יענקל יענקל מעכל. א סאורס מיינט א סאורס וואס קען זאגן יא ער דערציילט די מעשה. עטליסט קען זאגן ער דערציילט די מעשה. יא טעיק איט אר ליוו איט. איך האב געמוזט זוכן. און וויאזוי איך זוך איז אויך ריסערטש טעיקס יו. איך זוך איין מעשה און בשעת זוכן די איין מעשה טרעפסטו א צווייטע מעשה. ווען איך מאך ריסערטש א סערטען טאפיק, איך מאך א ריסערטש אויף גאלדענע רויזע, האב איך געטראפן די ראצער'ס ברודער, איך מאך ריסערטש אויף די ראצער'ס ברודער טרעף איך א אנדערע זאך. יא איך פארשטיי, וואס טוסטו ווען די. איך קען גארנישט, ס'נישט זאכן וואס איך טו. סאו יו אלרעדי נאו ווער טו לוק ביקאז יו וואנס אינקאונטערד איט. וואט איי ניד אלוועיס איז, איז טו אלוועיס טו רימעמבער טו סטאפ ענד טעיק א נאוט ענד נאט פארגעט איט. סאו דו האסט זאך וואס כ'האב זייער ליב צו טון. סאו דו האסט אופען פיילס אין דיין קאפ ווי דו ביסט קיינמאל נישט אנגעקומען, ס'מיינט דו ביסט דורכגעגאנגען יענע סטארי באט יא. דו מוזט אזוי ווייל ס'איז געשען טויזענטער טויזענטער. סאו הירס אן אינטערעסטינג טאפיק, איי נאו עוועריבאדי וואנטס טו העיר אבאוט דיס, יו סעד נאו סאורס נאו נאו סטארי, די גולם פון פראג. אקעי, גולם פון פראג. מושי איז אויף די ראוסטינג נאו איי וואנט טו העיר, איי וואנט טו העיר. נישט א ראוסט. איציק שלמה דרעזנער פון קול מבשר איז געווען אין לאנדאן, ס'איז געווען דארטן עפעס א עווענט מ'האט אים געברענגט צו דארטן, ס'איז געווען דארטן פאר די פאר די קברים, האט ער אים געבעטן איך זאל אריבער קומען צו די עווענט, טו ספייס איט אפ א ביט, סאו האט ער אים געפרעגט דארטן אן די ספאט, יאסל נחמיה זאגסט עס איז געווען א גולם נישט געווען א גולם? מיין ענסער איז געווען, ס'דרייען זיך צופיל אייניקלעך וואס קענען דענייען. משה כאפט נישט. אה, אקעי. איי וואס געטינג סיריעס פאר א סעקאנד. כ'וועל דיר זאגן אזוי, כ'וועל זאגן אזוי. צו מהר"ל האט געמאכט א גולם צו נישט, איך ווייס נישט, איך בין נישט דארט געווען. יא. צו זאגן האט יא געמאכט, איך קען נישט זאגן, ווייל איך האב נישט געזען גארנישט, איך האב נישט געזען קיין עווידענס. צו קענען זאגן איך האב נישט געמאכט, צופיל גדולי ישראל האבן געזאגט האט יא געמאכט, ווער בין איך צו זאגן, מיין נישט וויסן, אבער מענטשן זאגן אלעמאל מהר"ל האט נישט געמאכט, בעל שם פון מעכל, בעל שם פון חעלם האט געמאכט א גולם. אזוי? פארוואס פארשטייסטו אז ער האט יא געמאכט מהר"ל נישט? וואס הייסט? ווייל דער חכם צבי שרייבט. דאס הייסט, האסט אויך נאר איין מקור, האסט נישט כאילו צוואנציג מענטשן שרייבן, סאו די האול די גאנצע חילוק צווישן דעם בעל שם פון חעלם מיט דעם מהר"ל פון פראג איז וואס? איינער האט געשריבן און איינער נישט, אויך געשריבן הונדערט יאר שפעטער. אבער די מעשה איז וועגן דעם, ס'איז דא מעשות וועגן דעם. כ'וועל שוין צוקומען צו די מעשות, סאו דאס איז נישט ממש קיין ארגומענט, כ'קען זאגן אז ער האט יא אדער ער געשריבן, ווייל אפשר האט איינער געשריבן אויך און איך האב עס נאכנישט געטראפן. דאס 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 מאכט עס נישט אוועק. און די מעשה וואס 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 די איינציגע ארגומענטס וואס מענטשן די בעיסיק ארגומענט פון די אננאלעדזשעבל וואס זיי זאגן אה די אלע מעשות ווייסט מען שוין היינט האט געשריבן יידל ראזענבערג געשריבן א ספר נפלאות מהר"ל און מען ווייסט היינט אז די מעשה איז נישט געשטויגן נישט געפלויגן. ס'דא א שיינע שמועס פון פראפעסער שניאור ליימאן. ער האט א שמועס וועגן די מהר"ל מיט די גולם, און ער גייט דורך, האט ער דארטן, זאגט ער האט געקויפט אויף א אוקשען, כ'מיין אויף א אוקשען, כ'דענק שוין נישט, א א א א ליסט פון דעם רבי יודל ראזענבערג אלע ספרים וואס ער האט געשריבן, און געוויסע ביכער פעלן פון דארטן פון די ליסט, די אלע ביכער זענען פיקשען, דאס הייסט ער האט געוויסט גענוי וואס איז פיקשען וואס איז נישט, הי וואזענט העיר טו, ער איז נישט געקומען דא איינרעדן אז די מעשה זענען אמת, ער האט עס אראפגעלייגט אזוי מין אוטענטיק אז ס'זאל זיך גלייבן. באט יא, נישט אלעמאל מיינט עס אז כ'לייג אראפ א מעשה אז וויבאלד כ'לייג אראפ די אינפארמעישן, געטראפן א לייברערי אין פאריז. ס'נישטא קיין לייברערי אין פאריז, יא? אבער ער האט עס אראפגעלייגט אזוי אוטענטיק אז די מענטשן זאלן עס גלייבן. און נישט קומען זאגן, נו אזוי איז געווען. ס'איז א חלק פון די פיקשן. סאו וויבאלד מענטשן מיינען אז די ביכל איז אפגעפרעגט, נאר גולם. לאמיר געדענקען די ערשטע חוזק צו מאכן פון אוועק צו מאכן די גולם איז געווען משכילים. חוזק צו מאכן יא. יא. די ערשטע אוועק צו מאכן די גולם איז גייסט נעמען א א א א שטאנדפונקט נישטא א גולם קוק ווער דיין חברים איז קוק דיינע חברים איז צו זאגן אז יא צו זאגן אז נישט דאזענט אפעקט יור אינטעלידזשענס. איט עפעקטס יו, עפעקטס יו צו גלייבן די מסורה וואס כלל ישראל האט. בפרט אז בוטשאטשער רב, ברענגט פון בוטשאטשער רב, גייט צוריק דארטן צו די ערלי ניינטינט סענטשערי, שרייבט ער קלאר מהר"ל האט געמאכט א גולם, כ'מעג אים גלייבן. רייט, יש על מי לסמוך. סאו צוויי זאכן, נאמבער וואן איז ס'דא די באקאנטע זאך אז קיינער איז נאכנישט ארויפגעגאנגען אויף די בוידעם פון פראג, וואס מיינט יענץ? צו ס'איז אמת? אקעי. וואס איז דא דארט וואס איז נישט דא וואס ווייסט מען? ס'איז דא א ביכל, ס'איז דא א ביכל געשריבן אויף דייטש, דורך א משומד, כ'האב נאכנישט געטשעקט צו די ביכל האט ער געשריבן איז ער שוין געווען א משומד צו נישט, ס'הייסט די אידישע ביל גלאס. ביל גלאס? ביל גלאס. ס'איז א נאוועל אויף דייטש. אין א געוויסע פוינט דערמאנט ער די אלט ניי שול. די ביכל איז ארויסגעקומען עיטין טערטי פאר. אין אלט ניי שול איז דא א פוטנאוט, און ער גייט אריין אין די דיטעילס אין די אלט ניי שול. פאסינעטינג. ער שרייבט די ווענט זענען געווען טונקל. מ'האט זיך מענטשן געגאנגען פעינטן די ווענט און זענען געשטארבן. מ'האט מורא געהאט צו פעינטן די ווענט. און ער שרייבט, ער דערציילט אז מ'פלעגט אריינקומען ווייל ס'איז געווען אסאך אלט ניי שול איז זייער הויעך, און היינט הענגט מען לעמפ אויפן דאך, קומסט אריין דאס גאנצע בנין איז לעכטיג, אמאל פלעגן די הענגלייכט אראפקומען הענגען ביז איבער דיין קאפ, ווען ס'איז געווען ביינאכט איז די דאך געווען טונקל, אונטן איז געווען לעכטיג, עס האט אויסגעזען שרייבט ער ווי ס'איז אריינגעקומען פרייטאג צום בית מדרש אויסגעזען ווי ווי שטערנדלעך פליקערן, ער לייגט עס אראפ זייער אינטערעסאנט די אלט ניי שול, פון א פוינט אוו וויו וואס אונז האבן נישט היינט, קיינער שרייבט עס נישט, און ער שרייבט אויפן בוידעם, דארטן איז דא אלטע אלטע ארטיפאקטס פון ארטיפעקטס פון די מהר"ל, און דארטן ליגט די גולם. יעצט איך דארף אים נישט האבן פאר קיין מקור פאר קיין גולם דאס איז נישט אינטערעסאנט, אבער ער דערציילט אונז וואס מ'האט געשמועסט אין פראג וואס איז געווען דארטן, ס'איז געווען זאכן פון מהר"ל, ס'איז געווען א ריזיגע, פשט איז דארט געווען א ריזיגע גניזה, בדרך כלל די גניזות פלעגט זיין אין די בוידעם פון די שול. ר' נפתלי אהרן וועקשטיין פון פריער דערמאנט האט מיר אמאל דערציילט אז עס איז געווען א תקנה פון די ועד ארבע ארצות מען טאר נישט גיין אין קיין קיין בוידעם פון א שול ווייל ס'איז פול מיט שמות, מען טאר נישט טרעטן דערויף, סאו די איידיע פון נישט גיין אין א בוידעם איז אויך געווען א דזשענערל איידיע נישט נאר און עווענטשעלי האט מען אויסגעליידיגט די בוידעם. ס'איז דא א מעשה ווערט געברענגט אין פון נודע ביהודה די די כ'מיין די לעמבערגער רב די שואל ומשיב איז אמאל געווען אין פראג איינער שרייבט האט געהערט פון לעמבערגער רב וואס האט דערציילט אז ער איז געווען אין פראג און ער האט גערעדט מיטן אלטן שמש וואס האט נאך געלעבט אין שמש בימי נודע בי ער האט נאך געלעבט בימי נודע ביהודה דעמאלטס איז שוין געווען א ארגומענט צו די מהר"ל האט באהאלטן א גולם אין די בוידעם צו נישט. דאס איז מסתם די פריסטע עווידענס וואס איז דא אויב מען פארלאזט זיך אויף כלי שני כלי שלישי. כ'מיין רבי יוסף שאול פארציילט פון א שמש, נאכאמאל ס'קען זיין א טעות, טורי זהב ברענגט פון א אלטע איד אז די רמ"א איז אוועק של"ג און די מצבה אין די פנקס שטייט של"ב, סאו די רעלייעביליטי איז די אלטע שמש דארטן. איז געווען א ארגומענט צו די מהר"ל האט באהאלטן א גולם אין די בוידעם צו נישט, און ער שרייבט אז נודע ביהודה איז באשלאסן איין טאג ער וועט גיין טשעקן, ער האט יענעם טאג געמאכט תעניתים און ארויף מיט טלית און תפילין אויפן בוידעם, ער איז אראפגעקומען בלאס ווי די וואנט און מחדש געווען די תקנה מ'טאר נישט גיין אין בוידעם. דעטס די סטארי. אבער דאס דערציילט דיך אז ס'איז געווען שוין דעמאלטס א ארגומענט צו ס'איז געווען א גולם צו נישט. דריי שטעט אינדערהיים פלעגט חוזק מאכן, חלק, חעלם, לינסק, קראקע. ס'האבן געמעגט אלע אלע זאפטיגע דזשוסי מעשות קומען פון קראקע. די קארגע די קארגע די קארגע די הייליגע די קארגע גביר, די יגיד עליו רעיו, די אלע אלע מאסט מאגניפיסענט סטאריס. פאלקלאר. פאר סאם ריזען. מ'קען אפילו קויפן, געווען אין קראקע, געקויפט א ביכל אויף ענגליש, אלע סארטן פאנטאזיעס פון קראקע. און לינסק, די דריי שטעט. לינסק? חעלם, לינסק. איך דאווען אין א שול וואס הייסט לינסק. אה, זייער גוט. עקספלעינס א לאט. חעלם, לינסק, קראקע. פאר סאם ריזען חעלם איז געווארן סטאק. חעלם איז קעלם? ס'איז די זעלבע? ניין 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 ניין. חעלם איז געווען א גרויסע שטאט אין פוילן. בדרך כלל די רב פון חעלם איז געווען דער רב המדינה. און עס געווען צוויי, עס געווען צוויי רבי אלי' בעל שם'ס, איינער געווען אין חעלם, די סעים טיים געווען רבי אלי' בעל שם אין ווארמס, און צוויי רבי אלי' בעל שם'ס, און כ'מיין א גרויסע שטאט, רבי אשר זעליג מרגליות פון ירושלים, געווען א חעלעמער געבוירענער. פיין, סאו קינדליין און קאנקאן, האו דיד יו, וואט וואט דאס דעט מין טו יו? קינדליין און קאנקאן איז אזוי, ס'דא קינדליין וואס כ'האב אמאל געטון געשיכטע ליין, דאס איז געווען א זאך וואס מ'האט געבעטן פון מיך א סערטען זאך איך זאל טון, א זאך וואס כ'האב נישט ליב צו טון, ווייל איך האב ליב צו טון וואס איך וויל טון, וואס איך וויל דען טון. ס'איז געווען בעיקר באשרייבן סיפורים, היסטארישע, היסטארישע דערציילונגען פון גדולי ישראל, סאו די ערשטע יאר איז געלאפן תקופת הראשונים, סאו די איידיע איז געווען שרייב א מעשה צו שרייבן א מעשה, שרייבן ווען די מעשה האט פאסירט, א דעיט ליין וואס איז געווען פאר דעם נאכדעם טו גיוו יו א דעפט ווען די סטארי העפענד, און מען באשרייבט א גדול בישראל, באשרייבן אביסל א ביאגראפי, א קורצע ביאגראפי, ווער דער מענטש איז געווען. האב איך אנגעהויבן צו שרייבן ווי אזוי ס'האט זיך אנטוויקלט די אידנטום אין יוראפ, גאואינג בעק, די ערשטע שטיקל איז מסתמא געווען די סטארי אוו פילגש בגבעה. דארטן טויזענט טויזענט זעלנער זענען פארשווינדן געווארן, עס האט געברענגט אין די אברבנאל, רד"ק, דעי ווענט טו יוראפ. און שפעטער האט זיך איז געפארן א גאנצע יאר איז געפארן תקופת הראשונים, דאס איז געפארן מער אויף א קראנאלאדזשיקל סדר, דען איי ווענט אן תקופת האחרונים דארטן איז געגאנגען פארקערט, דזשאסט געפארן פון איין יאר צום צווייטן אהין און צוריק, די איידיע איז געווען טו גיוו טו ווארק מאר אן די דעפט ווען סטאריס העפענד, ווען דו גייסט אין א קראנאלאדזשיקל סדר איטס מאר לייק א לאנג סטארי עס פארט ווייטער, פארסט אהין און צוריק, פארסט איינס ביז ת"ר, ת"ש, ת"ק, ת"ש, איז האב איך געשריבן אזוי איי טינק אבאוט האנדרעט ענד פיפטי ארטיקלס, ס'איז געשיכטע ליין, דען איט סטאפט, און. איך האב געשריבן אן אינטערעסטינג סטארי, איך האב געשריבן פאר אור הצפון פון בעלז, איי דיד ריסערטש, און די בעלזער רב איז אן אייניקל פון די מעשה רוקח, דארטן האבן זיי משפחה נאמען רוקח, די מעשה רוקח האט געהאט א זון האט געהייסן ר' משה, ער איז געווען רב אין זלאטשוב, די בעלזער משפחה איז א אייניקל פון די ר' משה פון זלאטשוב, אויף דער ר' משה פון זלאטשוב שרייבט מען געווען א איידעם ביי די סמיכת חכמים. אקעי. דער רב איז אויך א אייניקל, דער רב איז שוין געווען א, דער רב איז אויך די אלטע מגילת יוחסין איז אויך א אייניקל פון בעלזער רב'ס שוועסטער. מילא האט עס דארטן די יחוס. דארטן איז שוין געשריבן נישט קיין איידעם ביי די סמיכת חכמים, געווען איידעם ביי א זון זיינע. סאו, ס'דא א קאנטראדיקשאן, וואס טוט מען דא? לעטס גאו געט דאון טו די באטאם אוו איט. און ס'איז שוין געווען נאך איך געמאכט די מגילת יוחסין פאר די רב. און איך האב אנגעהויבן צו זוכן, די ערשטע זאך איז, פון ווי קומט די אינפארמעישן? איי דיד א טארא ריסערטש, געקומען צו די קאנקלוזשן, דער ר' משה איז נישט געקומען נישט ביי קיין רב סמיכת חכמים, נישט ביי זיין זון, און נישט געווען זיין איידעם, נישט קיין איין, פעמילי רוקח, נישט קיין אייניקל פון סמיכת חכמים, אפשר היינט שוין יא דא אייניקלעך, אבער דער ערשטער בעלזער רב, נישט געווען קיין אייניקל זיינער. שוין, איך האב גערעדט מיט די ראדזינער רעבעס, איך האב עס גוט דורכגעטון מיט אלע אלע גרויסע אלע גרויסע קעפ אין די נושא. בעריש רבי וואודנט העוו איט, וועקשטיין געווען מיט מיך, און ער איז אויך א אייניקל, פארשטייסט, סאו איטס עפעקטינג הים. איז איך וואלט דרוקן די ארטיקל, איך האב געהאט א סיריס אין די קובץ בית אהרן וישראל פון קארלין סטאלין, איך וואלט דרוקן, באשלאסן ווייסטו וואס, לאמיר הערן וואס די בעלזער האבן צו זאגן, ווייסט, ווען יו גאו טו סאמאן און דו לייגסט אים אויף א נעגעטיוו זאך וואס אים געפעלט נישט, די פירסט טינג היז גאנא דו איז גאנא קאונטער ארגיו, סאו איך ווייס איך קום צו בעלז, העי, ענקער רבי איז ענק שיינקער רבי איז א אייניקל פון סמיכת חכמים, ער איז נישט, איז גייען זיי, דעי גאנא טעיק אלל דעי קען טו שוט מי דאון. סאו איי וואס וועיטינג פאר איט, פיין וואס נאך האסטו? איי וואס לוקינג פאר דיס מיסינג דיטעיל, און קומט צוריק א מעסעדזש, אפשר עס דרוקט אין אור הצפון. אקעי, איי קאדנט העוו די פאנטש ליין וויטש איי וואנטעד טו רייט אווער דער, כ'האב געמוזט פארוואסערן דארטן, אבער עס איז בעלז זאל עס דרוקן, פיין, אקעי, נאו פראבלעם. געגאנגען כ'האב עס געשריבן, אפגעלייגט, עס געגאנגען און געדרוקט דארט, און געדרוקט אין אור הצפון, כ'האב באקומען אסאך פידבעק. די בעסטע פידבעק איז געווען, איך האב געטראפן מנשה רייזמאן, הרב מנשה רייזמאן, באקאנטע רעדנער, אין ארוזא, האלידעי, אין וועקעישן צייט, האט ער מיר פארציילט אז ער ווייסט די בעלזער רב האט געליינט די ארטיקל, און זיין קאמענט איז געווען, סבר וקיבל. ער האט נישט געזאגט אזוי. דערמאן איך מיך יעצט ווען איך האב געשריבן די, איך האב אנגעהויבן שרייבן די געשיכטע ליין אין קינדליין, איז האט מיר מענדל הערש פאנעט א שטיקל בעלזער, האט ער גענומען צום בעלזער רב די די קינדליין, האט געוויזן ער האט אזא קינדליין, און ס'קומט צו, ער האט עס דורכגעבלעטערט, ס'קומט צו די געשיכטע ליין, די ברילן איז ארויף, און ער האט עס דורכגעליינט, די גאנצע מעשה דורכגעליינט. יא. סאו משה געפרעגט וואס איז וועגן קאנקאן? וואס איז קאנקאן? האמת, יעצט שרייב איך ווייטער אין קינדליין, באט נאו איטס נאו איטס א ניו סטייל, דאס איז בעיסיקלי וואס מען האט מיר געבעטן אפראוטשט, איך זאל שרייבן קאנקאן סטייל ארטיקלען. קאנקאן איז געווען אזוי, ס'איז געווען א תקופה מיין זון האט געלערנט אין ארץ ישראל, און די ישיבה האט אים געגעבן, מ'זאגט אויף ענגליש, א הארד טיים. און זיי האבן פארלאנגט פריוואטע חברותות, און נישט סתם פריוואטע חברותות, גאר טייערע פריוואטע חברותות, און איך בין געווארן דערשטיקט. איך האב געדארפט טרעפן א ניו סאורס אוו אינקאם צו קענען דעקן, כ'רעד דא פון חברותא, איין חברותא האלט אן טויזנט דאלער א חודש, דאס איז געווען איינס. און מענטשן האבן מיר געבעטן וואס דרוקסטו נישט נאך, דרוק נישט נאך, מענטשן ווילן ליינען, ממש מענטשן האבן געדורשטיגט וואס איך זע מיך, ווען איך, אפילו נעכטן איך קום דא צו א חתונה, ס'איז געקומען צו מיר צו גיין פון מקטן ועד גדול זאגן שכוח פארן שרייבן די ארטיקלען, איך געהאט א אינטערעסאנטע זאך נעכטן, איך גיי, איך בין אינדרויסן קומט ארויס א רב, ער זעט אויס נישט מכובד, און ער קוקט מיך אזוי אן, זאגט מיר, איר זענט מיר קענטיג, איך קען דיך פון ערגעץ. און וואס זאל איך אים זאגן, איר קענט מיר פון קינדליין? איך קען נישט דארט, זאג איך אים, יא, יא, פון קינדליין. איך זאג, יא, צופיל מענטשן דארטן. אזוי ווי קול מבשר, ווייסט ער זאגט אז אסאך מענטשן קומען צו, שכוח פאר די, איך רעד מענטשן וואס רעדן אויף קול מבשר, מענטשן קומען צו, שכוח פאר דאס. איך הער געווענליך נישט קול מבשר, באט מיין זון האט עס געהאט אנגעצינדן. יא. יא, אזוי גייט עס. דיפלאמאטישע וועג. מיין נישט אז דו ווייסט, דו ווייסט איך טו א גאנצן טאג. יא, אקעי. איז ווען איך קום, איך האב ליב צו קומען קיין אמעריקע דא, ווייל אין לאנדאן באקום איך עס אביסלעך, איינס דא איינס דארט, און דא קום איך לייק א די גאנצע זאך אויף איין טאג קום איך אין בית מדרש, אלל אווער, איך קום אין סוכות. איטס לייק דיס, איף איי האלד די ווייער אזוי און איך רעד א באנטש, ענד דען איי ליוו גאו, יו העיר עווריטינג עט וואנס. יא, ממש אזוי, יא. איז די פידבעק איז מורא'דיג, מענטשן האבן געבעטן איך זאל שרייבן נאך נאך, אבער איך האב נישט געהאט קיין פלעטפארם, די סיבה איז ווייל מענטשן, איינער רופט מיך אן איך זאל שרייבן אן ארטיקל, און איך זאג אים מיין פרייז, קודם ערשט זאג איך אים איך בין נישט קיין שרייבער, איים א ריסערטשער, ווי רופט מיך באבובער רב, די גרויסע חוקר, און איי דו, און איך שרייב מיין ריסערטש. ביי די וועי, איך האב א זייער אינטערעסאנטע וועג פון שרייבן, איי יוזשעלי רייט אין א נערעטיוו וועי. אין ענגליש איז עס נישט אויסגעהאלטן, אבער אין אידיש איז עס געווארן אזוי א סטייל, מענטשן האבן זייער ליב די וועג וויאזוי איך שרייב, מענטשן זאגן מיר ווייסט ווען איך ליין די ארטיקל ס'איז כאילו איך גיי שפאצירן דארט און דו באגלייטסט מיך אזוי. איך האב נישט געוואוסט קיינמאל אזוי. I've read it, it's very, it's very, it takes you in, it draws you in. יא, דאס איז די וועי האו איי רייט, דעטס האו איי פיל, איך שרייב עס די וועג וויאזוי איך זע עס. איך האב געשריבן די מעשה פון די פון די ברידער ראצערס, מיי קיבארד וואס וועט, איי וואס קרייאינג אלל די וועי טרו, אסאך מאל ס'קומט צו שרייבן די זאכן, ס'גיסט מיר טרערן, ס'איז זייער שווער, און האב איך געקלערט, מענטשן בעטן מיר, לאמיר זען וואס קאסט ארויסצוגעבן א אייגענע אויסגאבע, דעמאלטס איז געגאנגען די מהלך פון אזא קובץ תורני, א תורה'דיגע קובץ אויף אידיש מיט פיקטשערס, כ'האב געמאכט א חשבון, כ'האב גערופן א פאבלישער, געמאכט א חשבון, גרעפיקס קען איך אליינס מאכן, שרייבן שרייב איך אליינס, עס דארף סך הכל האבן א עדיטער, איך מוז האבן א פרינטינג, דאס זענען די צוויי די צוויי קאסטן וואס גייט מען מאכן, דאס דארף איך קענען דעקן, אפשר אריינקומען א שטיקל ריווח אויך, איך דארף נישט פארקויפן אזויפיל. און איך האב אנגעהויבן באשלאסן איך קום ארויס די ערשטע קנקן. ס'איז ארויסגעקומען תשרי, תשרי דארף ארויסקומען. ס'איז געווען אויף אידיש. ס'איז א קאלעקשאן בערך צען ארטיקלען. און ס'איז געווען אלע סארטן טאפיקס. ס'איז געווען, איינס איז געווען א דייערי. דו נעמסט א דייערי פון עניוואן. און שרייבסט א דייערי און אויך די גאנצע בעקגראונד. ער דערציילט דיך נאר זיין פוינט אוו וויו, און די גאנצע בעקגראונד. שפעטער איך וועל נעמען א אינטערעסאנטע הלכה'דיגע טאפיק. האסט אמאל געהערט פון די פלייאינג באוט? פלייאינג שיפ? פלייאינג ברידזש? נאו. נאו? האסט נישט געקויפט יעדע קנקן? נאו, נאט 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 די אידיש וואנס. איך האב אנגעהויבן צו זוכן אינטערעסאנטע טאפיקס, די פלייאינג ברידזש. אסטראלעיב, ווייסט וואס אסטראלעיב איז? אסטראלעיב? אסטראלעיב. ס'איז א פלאץ? איך האב דאך איינס אין מיין טאש. אה, א קאמפעס. נא, ס'איז נישט א קאמפעס. וואט איז דיס? דאס איז לייק א זאך פאר דאס איז א שיף. ס'הייסט א אנאלאג קאמפיוטער. וואט? אנאלאג קאמפיוטער. הו מעיד דיס? איך ווייס שוין נישט צוויי זאכן. הו אינווענטעד די איז אין סימן שין חית שין זיין איז דא א שאלה טאמער אסטראלעיב איז מוקצה שבת. אהא. און איך בין אנגעקומען צו די אסטראלעיב אינגאנצן אנדערש, איך בין אנגעקומען צו די אסטראלעיב ווייל איך מיין פון קאלאמבוס, איך האב באשריבן קאלאמבוס דייערי, יא איך האב געשריבן קאלאמבוס פורים, קאלאמבוס געהאלטן פורים. דאס איז צו וויסן ווי אזוי די הימל זעט אויס וועלכע צייט פון יאר? מיט דעם קענסטו געוואויר ווערן וויפיל אזייגער ס'איז אינמיטן טאג און אינמיטן די נאכט. וואט? אה, מיט די שטערן? מיט די שטערן. דאס געט דיך די סעט אפ פון יעדע חודש ווי אזוי די הימל איז אויסגעשטעלט. אה. געפיגערט, דאס איז א דאס איז א מיניטשער, די גרויסע איז אומגעפער אזוי גרויס. ווייסט וואס איך האב אין טאש? ניין איך האב גארנישט. ניין איך גיי אין טאש דאס איז. יא, קען זעהן קען זעהן. דריי עס ארום. We're gonna put it on the screen. יא, סאו וויאזוי אסטראלעיב? אסטראלעיב. אסטראלעיב. אסטראלאב. און סאו כ'האב געזוכט קאנצעפטס אין הלכה, וואס איז דאס וואס קיינער ווייסט נישט? די פלייאינג ברידזש סאונדט אינטערעסאנט. פלייאינג ברידזש איז זייער אינטערעסאנטע טאפיק, אזוי ווייט אז די כף החיים ברענגט אראפ די הלכה און מיין כ'האב געהאט א אינגערמאן ר' יהושע חיים רובין האט ער מיר פארציילט אז די כף החיים ברענגט אראפ דעם פלייאינג ברידזש און הי העז נאו איידיע וואט איטס אלל אבאוט. פלייאינג ברידזש איז זייער אינטערעסאנטע קאנצעפט, א זייער אינטערעסאנטע קאנצעפט. איטס א פערי וואס פארט פון זיך אליינס. יו העוו א ריווער. וויל אריבער גיין, וויל אריבער גיין די טייך. האו דו יו קראס די ריווער? היינט איז דא א בריק. יו דאנט העוו א ברידזש. ווי גייסטו אריבער די טייך? נישטא קיין סטיעם ענדזשינס. מיט א גארטל. האלטן די גארטל און מ'פליעט. דאס איז איין וועג. דאס איז איין וועג. נעקסט מאל דו מאכסט עס, פליז רוף מיך, איך וועל קומען צו פליען פון לאנדאן צו זען ווי דו מאכסט עס. מאכן א וולאג. ביסט נישט, יו דאנט האוו טו סטארט וויט די האדסאן ריווער, קענסט מיט א קלענערע טייך אויך. איז אפילו נעמען א א א א א א זעגל שיף מיט די ווינט, ס'איז גוט אין די אושען איז עס גוט, אבער אין שטאט דאזענט טעיק יו עניוועיר. סאו אויב די ריווער איז געווען א ריווער וואס האט געהאט א וואן סיידעד שטראם, ס'איז דא למשל א ריווער וואס איז א טיידל ריווער, עס קומט אריין ארויס, דארט קענסטו נישט ארבעטן, ביי א ריווער וואס לויפט אראפ די גאנצע צייט די זעלבע שטראם איז דא א זייער אינטערעסאנטע קאנצעפט. זיי האבן געטון איז, נעמסט א שיף, יעצט א שיף פארט נישט, איטס א באוט, יעצט די שיף זאל פארן דארפסטו האבן צוויי זאכן, איינער זאל שטופן פאראויס, און איינער זאל קאנטראלירן רעכטס און לינקס. צו שטופן פאראויס האסטו די זעגל, צו גיין רעכטס און לינקס האסטו די רודער. יעצט אימעדזשין האסט א שיף, לייגסט אים אריין אינמיטן א וואסער און די וואסער פארט אראפ. סאו פארן פארט שוין די שיף, ער איז טאקע נישט אויף איין פלאץ, אבער צו די וואסער פארט ער. יעצט האסט דעם שיף דא. יא, אז דו בינדסט צו דעם שיף ווייט ארויף אין טייך דא, יעצט גייסט נעמען דעם רודער און הייבסט אן צו קאנטראלירן, וואס געשעט? ס'פארט ארום אין סירקלס. ער קען נישט פארן, די וואסער שטופט אים אראפ, ארויף קען ער נישט גיין, סאו ער הייבט אן צו פארן רעכטס לינקס. סאו די וואס א פלייאינג ברידזש איז, צוויי שיפן פאר סטעביליטי, צוגעבינדן זייער הויך ארויף דעם טייך, און אלל יו העוו טו דו איז רוקן דעם רודער פון איין זייט צום צווייטן, און די שיף האט זיך פשוט גערוקט אקראס די ריווער פון איין זייט צום צווייטן זייט, איין בענק צו די אנדערע בענק. ס'איז געווען דא און דא, און די שיף איז געווען קאנעקטעד דא? צוויי סטעישאנס געווען. ווי איז די שיף געווען קאנעקטעד? אין די סענטער. דא, אזוי ווי דא. דאס איז א טייך? יא. ס'דא איין סטעישאן ביי מיר, איין סטעישאן ביי דיר, שיף איז דא. דארטן ארויף גיין א שטריק. יא, איך רעד אויף א דריטע זייט. אינמיטן די טייך. ווי איז דער שטריק געווען קאנעקטעד צו? קאנעקטעד ענקערט ענקערט. וואו. וואס איז געווען קאמאן? וואס א קאמאן ברידזש, מורא'דיג די מעלה איז געווען האסט געקענט ריקן, היינט איז עס דא, מארגן אין א אנדערע שטאט. וואס א וואל, יו מואווד איט. און איך האב געעפנט, וואס האב איך געזאגט, ווי בין איך געקומען צו, איך האב געעפנט אן עבודת הגשי תשובות, תשובות פארום, עס איז איך האב ליב צו קוקן, יעצט געקומען אויפן וועג אהער, געעפנט א תשבץ אויף מיין טעלעפאן, ספריה, לאמיר זען אינטערעסאנטע זאכן. און איך האב אנגעהויבן צו פרובירן צו פארשטיין וויאזוי דאס ארבעט. איך האב געווען ס'איז גלייך געווען אינטערעסאנט. די שאלה איז מעג גיין פון אזא בריק שבת. הייסט עס פארן א שיף, הייסט עס נישט. נישט א הלכה'דיגע חלק. איז איי דיד ריסערטש. און וואס איך האב געטון איז, איך בין געגאנגען צו קאבלענץ. די שיף איז געווען אין קאבלענץ. די עבודת הגשני שרייבט עס נישט, כ'האב געטראפן דריי תשובות פון 300 תשובות ספרים וואס רעדן וועגן די שאלה, און אין יעדע שאלה האב איך ארויפגעפיקט נאך אינפארמעישן אבאוט ווי ס'ארבעט. פון די תירוץ ווי אזוי געענטפערט. יא, איי פיקד אפ און איי ווארקד אוט, ס'האט מיר גענומען א לאנגע צייט ביז כ'האב געארבעט אונטיל איי פיגערד אוט האו דיס באוט ווארקס, און כ'האב אנגעהויבן צו גיין צו קאבלענץ, די היסטארי פון קאבלענץ, און כ'האב געטראפן דעם שיף דארט, און געטראפן פיקטשערס פון דעם שיף, פעינטינגס, פעינטינגס פון דעם שיף, און כ'האב געטראפן צייטונג אויסשניטן פון דעם שיף. און די פליגענדע ברוקע, און עס איז געווען א מלחמה געווען א תקופה און מען האט גערוקט דעם שיף ערגעץ אנדערש, און איך האב גענומען דעם ארטיקל און עס איז געווען צוויי חלקים, עס איז געווען די חלק די קאנצעפט ווי עס ארבעט, און עס איז געווען די הלכה'דיגע חלק, פארוואס טאר מען נישט גיין אין דעם שיף, מעג מען יא, וואס איז פראבלעם פון פארן א שיף שבת, נעמען די גאנצע זאך, און אזוי אויך צו אסאך זאכן. וואס בלייבט למעשה? אז מען מעג אדער מען טאר נישט? לכתחילה נישט. אה, wow. איט וואס בילט לייק א ברידזש, יו קודנט סי איטס א באוט, איט וואס טו באוטס, מיט א ריזיגע פלעטפארם געבויט, שיין געבויט אזוי, און איך האב געשריבן למשל וועגן, ס'איז געווען א מעשה מיט רבי הערשל, איינער איז געגאנגען פון די משאך א גאלדענע קייטל, און מ'האט חושד געווען אז ס'איז געווען איינער פון די באדינערס דארטן, סאו רבי הערשל טוק אוט א גאן און טרעטענד אים. ער האט זיך ביזי מיט גאנס אין אמעריקע יא? טוק אוט די גאן און טרעטענד דיס משוגענער געווען א איד. אבער די משוגעת האט געוואוסט אז גייט אים נישט שיסן סאו דעי דידנט קעיוו. עווענטשעלי האבן זיי געטראפן ביי אים. סאו גיי איך אריין איז הלכה. מעג מען טוהן מעג מען נישט טוהן וואס מעג מען טוהן. סאו איז א חלק און ס'איז שפעטער געווען זאכן וואס כ'האב א סיריס ארטיקלס. קבלת שבת. מענטשן מאכן קבלת שבת. מ'גייט זאגן תחינה אריין וואס איז דאס ווען האט זיך עס אנגעהויבן. קבלת שבת מיט מיוזיק. האו דאז ווי געווען מיוזיק קבלת שבת פאר די רעפארם? ס'איז געווען קהילות ווי מ'פלעגט מאכן קבלת שבת וואס א קאנצערט. רייט, איי טינק איט וואס די איט וואס די חתם סופר דעט סעד נאו מאר נאו מאר מיוזיק. ניין חתם סופר איז שוין נישט געווען, ניין ניין חתם סופר איז ביזי דערמיט, ער ביזי דערמיט, די שאלה די שאלה האט מען געווען וועגן די וועגן די ארגען די פייפ ארגען. וואס איז ס'איז געווען א פייפ ארגען אין פראג, איז עס מעג מען יא, די רעפארמערס נישט, כ'בין געוואויר געווארן, ס'געווען צוויי פייפ ארגענס, כ'האב געטראפן א פיקטשער פון די פייפ ארגען אין פראג, ס'איז א קליינע, ס'איז געווען א גרויסע, ס'איז יעדע זאך צו נעמען, עס איז געווען א. סאו א לאט אוו דיז ארטיקלס, סאו דעטס דעטס די טייפ אוו ארטיקל. אזוי איז עס געווען דארטן, און אין די ענד אין די ענד האב איך געהאט די מגילת יוחסין פון מהר"ל אויף לשון הקודש וואס. כ'האב געהאט מיך א לאנגע צייט דורכגעטון דעם מגילת יוחסין, איי העד טו דזשאסט געט איט אוט פאבליק. סאו צוריק צו די קנקן. איז האב איך אנגעהויבן צו מאכן אזא קובץ פון קנקן, אבוויעסלי יעדע זאך מיט א מקור. פאר יעדע וואך? ס'איז געדארפט זיין יעדע שטיק צייט, יעדע צוויי דריי חדשים. ס'איז ארויסגעקומען צוויי, ס'געקאסט אכצן דאלער א שטיקל דעמאלטס, די עולם האט זייער געוויינט וועגן די פרייז, אבער איך האלט ס'איז נישט געווען קיין מיסטעיק ווייל די מענטשן האבן עס געוואלט האבן האבן עס געקויפט. און די מענטשן וואס זענען נישט וואס האבן נישט געקויפט האבן עס נישט אזוי שטארק געוואלט האבן. זיי האבן געקענט ליינען די געשעפט אויכעט. און נאך דריי חדשים האב איך מענטשן מיר געזאגט ענגליש. ענגליש מה תהא עלי. און איך האב געמאכט א חשבון אז לכאורה די ענגלישע מארקעט, די אידישע מארקעט איז נאכנישט געגאנגען דעמאלטס אזוי ווי איך האב געוואלט, און די ענגלישע מארקעט איז אסאך א גרעסערע מארקעט, איז אטאמאטיק איך קען פארקויפן לאמיר זאגן דריי פיר מאל אזויפיל פארקויפט די אידישע אין די ענגלישע מארקעט, איים קאווערד. האב איך אנגעהויבן צו ענגליש, און איך האב גענומען ארטיקלען וואס איך האב געשריבן, געטראפן טרענסלעיטערס, ביז איך האב שפעטער איינגעזען אז איבערצושרייבן אליינס אויף ענגליש איז אסאך לייכטער ווי צו צאלן טרענסלעיטערס ווייל זיי מוזן אפלערנען די ארטיקל און עס איבערטייטשן. און איך האב אנגעהויבן קנקן אויף ענגליש די קומענדיגע פסח. און איך האב געטוישט אויך, איך האב געמאכט אביסל א דינערע. עס פלעגט האבן דארטן צען צוועלף ארטיקלען, אראפ צו זעקס. און געטוישט די פרייז צו האלב. און געלייגט אין אלע גראסעריס, אנשטאטס אין, פלעגט זיין אין אלע דזשודעיקע סטארס, אין אלע גראסעריס. עווענטשעלי האב איך אנגעהויבן אויפצונעמען אויף ענגליש נייע שרייבערס. אידיש אידיש האב איך נישט געטראפן, ווייל דארפסט האבן איינער אין ענגליש, אינטערעסאנטע זאך, ס'דא אידישע שרייבערס, באט רוב פון די שרייבערס האבן נישט צופיל וואס צו פארקויפן חוץ פון וואס מען שרייבט היינט אין די צייטונג, איף יו וואנט טו גאו סאמטינג דיפער, אין ענגליש יעדער איינער קען שרייבן. איך גאט אין די אלע ענגלישע די אלע די פייוו טאונס די חברה לעיקוואד זיי קענען שרייבן מען האט זיי אויסגעלערנט אין שולע שרייבן אונז אידן הייבן אן שרייבן איז מילא איינער וואס האט אין זיך צו פארקויפן עפעס און ער געט דיך אן ארטיקל איז טרי קווארטערס קאווערד ס'דארף דורך גיין אן עדיטער און ער איז מסדר האב איך אנגעהויבן צו מענטשן האבן געזאגט זיי ווילן שרייבן פאר די קנקן און פיין שרייב און די פרייז פון שרייבן איז, איך האב קלאר געזאגט איך קען איך וויל דיך צאלן אסאך אסאך געלט אבער ווייל ס'איז א נייע זאך, זאג מיר דיין פרייז איך קען עס עפארדן איך וועל עס צאלן, נישט נישט איינער געשריבן בחינם, רבי פנחס לאנדעס, שפעטער האט געווען א כולל אינגערמאן פון לעיקוואוד, ישראל גראדמאן האט געשריבן זייער אינטערעסאנטע ארטיקלען, ס'סטארטעד געטינג פלעיווער עז וועל, נישט אלעס האב איך אליינס געשריבן, די אנדערע קנקן האב איך אלעס אליינס געשריבן. כ'דארף שוין, ס'האט אנגעהויבן פסח ארויסקומען חודש'ליך, כ'מוז יעדע חודש זיצן אויף זעקס ארטיקלען, איך וואס לייק, וויפיל איז די שיעור? עווענטשעלי האב איך געזען אז אידיש קנקן גייט נישט, געענדיגט. איך רעד אויך שמועס מיט, איך שמועס אויך אלץ מיט מיין דיין אין לאנדאן, און ער זאגט סטאפ. אפערענטלי האט ער געוואלט סטאפן די ענגלישע אויכעט, אבער. דזשאסט דידנט קאם אוט, איך האב נישט פארשטאנען, איך בין ווייטער געגאנגען מיט ענגליש, עס איז געווארן קאוויד, האב איך געפילט אז אקעי קאוויד איז צייט פון קיין ליינען סאו איך געמאכט א וועבסייט, און די ענד איז געווען אז עס האט זיך נישט אויסגעארבעט, די סעילס דזשאסט דידנט, עס האט געבליבן מיט א באנטש חובות, און איי העד טו סטאפ איט, איי העד נאו טשויס, אבער מען מאכט ריסערטש די גאנצע צייט סאו מען דארף ערגעץ שרייבן. סאו וואט דו יו דו וויט איט נאו? סאו סאו ער האט מיך אפראוטשט דעמאלטס, ער האט געעפנט דעמאלטס געעפנט הונדערט מענדלעש באנעט, סאו ער וויל האבן אן ארטיקל אויף אויף די חכמי יוון, די קאנעקשאן מיט אידן, סאו אקעי, געמאכט א ריסערטש, געשריבן וועגן דארטן וועגן פלאטו מיט אריסטאטל מיט אלע חברה, זייער זייער אינטערעסאנט, שפעטער געבעטן איך זאל שרייבן א ארטיקל, ער האט א סיריס ארטיקל פון ארטיקלען פון פעימאס בתי מדרשים, און ביי אונז אין באבוב לאנדאן איז דא איינס פון די, מסתם דא די שענסטע חסידישע בית מדרש אין די וועלט. באבוב לאנדאן? באבוב לאנדאן. וואס מען נוצט. וואס איז דא? די שענסטע חסידישע בית מדרש אין די וועלט. חסידישע? יא. ווייל ס'איז דא שענערע. ס'איז פון די שענסטע שילן אין די וועלט. איך רעד וואס מען נוצט אויף א דעי טו דעי בעיסיס, נישט נישט אלס בית מדרש. פארוואס נישט? ווייל דו גייסט צוריק די בתי מדרשים אין יוראפ וואס איז אנגעפילט. ביסט דאך קיינמאל נישט געווען אין לאנדאן. איך בין יא געווען. באבובער שול אין לאנדאן? שור. איך האב דיך געטראפן אין באבובער שול אין לאנדאן. אזוי? יא. נאכאמאל, נאכאמאל, איך זאג נישט ס'איז די שענסטע, ס'איז פון די שענסטע. ס'איז פון די שענסטע וואס מען נוצט אויף א דעי טו דעי בעיסיס. וועלכע איז שענער למשל? וואס הייסט? דו האסט אין אלע פלעצער. אקראס די סטריט פון באבוב אין בארא פארק. בעטעל, בעטעל אין בארא פארק יא. אלס חזנות, איך רעד נישט וועגן די שיינקייט עז אין, דו רעדסט וועגן די די אפ טו דעיט. די ארקיטעקטשער. וואס? די ארקיטעקטשער. ארקיטעקטשער אין בעטעל אין בארא פארק איז ביוטיפול. דא בעטעל דא קעגן באבוב? יא. דו קוקסט עס אן אלט, באט איך רעד, עס איז דא ארום די וועלט איז דא פאר חזנות געבויטע שילן וואס זענען ביוטיפול. ס'איז דא, יא ניין, אקעי. באט איך רעד, איך רעד וואס מען נוצט. וואס? בעלזא שול אין ירושלים. איטס מאדזשעסטיק, ס'איז שיין. סאו די קוועשאן איז וואס שיינקייט איז, יעדער האט א דיפרענט טעיסט. כ'על דיך מסביר זיין וואס איך מיין. אקעי, שו ס'איז דא שיינע שילן אין די וועלט, יא למשל די שפאנישע שול אין פראג איז ביוטיפול. איך האט א ארגומענט איינער וועגן די ארון קודש פון די וויזשניצער נייע שול בית מדרש אין בני ברק. מורא'דיגע ארון קודש. ווען דו קוקסט אן ארון קודש פון א ארטיסטיק פוינט אוו וויו, דארטן דא א טשולנט פון אלע סארטן דעזיינס, כ'ווייס נישט ווער ס'האט עס דעזיינט דארטן. כ'האב נישט קיין אנונג ווי ס'זעט אויס, אקעי נו. ס'איז אפילו נישט קיין עמעטשור ווארק. יא ס'איז מאדזשעסטיק, ס'איז גרויס, אבער ווען דו גייסט קוקסט אן פון א ארקיטעקטשער פוינט אוו וויו, דו גייסט אנקוקן פון פון א ראמען דעזיין, און מיט די כללים פון די ראמען דעזיין, און ס'האט דאך, די כללים האט דאך א סיבה פאר אז ס'זאל, און די אויב קוקט עס אן זאל עס זיין באקוועם, ס'זאל נישט זיין צו דין הויעך, ס'זאל נישט זיין צו ברייט, און אין אנטווערפן די לאנדאנער שול עס איז א עדווארדיען ארקיטעקטשער, ניאו רענעסאנס, ניאו רענעסאנס ארקיטעקטשער, און ס'איז. א הערליכע שול. און. מ'קען שוין ווייזען א פיקטשער אויף די. אוודאי. האט ער מיר געבעטן איך דארף באבובער שול, שרייב באשרייב די היסטאריע פון די שול. פאסינעטינג היסטארי. און איך האב עס געשריבן די קינדליין מיט הערליכע בילדער, געברענגט א פאטאגרעפער. נאכדעם האט מיך קינדליין אפראוטשט. אז ער וויל איך זאל שרייבן קנקן סטייל ארטיקלען. אין די קינדליין. אין די קינדליין. איז דאס וואס איך טו יעצט. עס איז בעיסיקלי עס איז סיריעס. עס איז געווען די פערזשן, עס איז געווען די יריחו, פאסינעטינג סטאף, ווי אזוי איז די יריחו איז געפאלן, א חלק פון אלס שטייט נאך, אלס איז שטימט, אלס שטימט חזל, עס איז פלא והפלא. כ'זאג אלעמאל, אונז האמיר אקיאלעדזשי, אופס, עפעס א וואנט, זיי זענען די שונאי ישראל, זיי זענען אפיקורסים, מינים. אז די תורה די תורה איז אמת, אז די תורה איז אמת, קען ארקעלאדזשי פראוון איין זאך, אז די תורה איז אמת. איט העז טו מעיק סענס. באט יו העוו טו נאו האו טו לוק עט איט, ווייל די ארכעאלאגן, דעי גיוו יו די עווידענס, ענד דעי אלסא גיוו יו האו דעי אינטערפרעט איט. ווי העוו טו סטריפ איט אףף, לוק עט די עווידענס עגעין, ענד סי וואס דערציילט דאס, פארשטייסט? סאו טודעי יו גאט יו העוו היסטארי אן אן סאושעל מידיע, למשל לינקדאין. אה, סאו אזוי וואס איך וואס איך טוה איז אזוי, קנקן אין א וועי גייט נאך אן, איך געב ארויס יעדן טאג א טידביט אוו דזשואיש היסטארי. ס'פארט אויף סאושעל מידיע, וואטסעפפ, ס'פארט אויף לינקעדין, דארט איז די מאסט פאפולער פלעטפארם, דארט איז דא קאמענטס. קענסט אנהייבן אויף ביזפלווענס. איך האב שוין אנגעהויבן ביזפלווענס אבער די חברה דארטן זענען נישט געווען אינטערעסירט און זיי האבן מיך אריינגעלייגט אין א ספעציעלע גרופ און רייט, סאו דערס קעטעגאריס. די קעטעגאריס, דעטס נאט די פוינט, מענטשן זאגן, מענטשן מענטשן שטעלן מיך אפ אין די גאס אין לאנדאן, די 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 עס פארט ארויס א אימעיל אויכעט, די אימעיל פארט ארויס איינס אזייגער אין לאנדאן, עס פארט ארויס סיסטעמאטיש, איך פאוסט עפעס אויף מיין וועבסייט, וואן א'קלאק, די מעיל טשימפ קומט, טשעקט די לאסט פאוסט, מענטשן זאגן מיר, ווייסט איינס אזייגער? איך האלט מיטן ארבעט איך ווייס איין מינוט איינס אזייגער יעצט פינף מינוט ברעיק איך גיי ליינען וואס דו שרייבסט איטס פארט אוו ביזנעס איטס פארט אוו איטס פארט פון דיין ארבעט האסט א ברעיק מענטשן מיך אפ אין די גאס און איז נוץ איך די קאנקאן פלאטפארם צו פראמאוטן מיין ביזנעס איך מאך יעצט איז פעמילי טריס סאו אונטער יעדע מעסעדזש איז היינט מאך איך וואס איך האב געמאכט פאר די באבובער רב א פאוסט אויף פעמילי טרי דאס וואס איך. דאס איז וואס דו טוסט פאר פרנסה. וואס איך טו פאר פרנסה, דאס איז פרנסה. וואו. And I've seen them, they're they're amazing, amazing pieces, very very. יא, יו העוו טו קאמביין די נאלעדזש אוו דזשיניאלעדזשי. ענד גרעפיק דיזיין. ענד גרעפיק, איינס אן די צווייטן קענסטו נישט מאכן. ביוטיפול. גרעפיק דיזיין קען עס נישט מאכן ווייל דו מוזט וויסן די אינפארמעישן ביי העד, ביקאוז יו העוו טו פאזל איט טאגעדער און ס'זאל נישט זיין קיין מעס, ס'זאל זיין שיין מסודר, נאו געפס. איטס ווערי קאמפליקעיטעד, טרייעל ענד ערראר, עגעין עגעין, מענטשן זאגן מיך האסט שוין געמאכט אזויפיל דו קענסט שוין מאכן שנעל, ניין ניין, יעדע פעמילי טרי, טרייעל ענד ערראר, כ'האב יעצט א קאסטומער וואס איז צוויי ברידערס, סאו זיי האבן די זעלבע יחוס, אבער זיי האבן צוויי פרויען, איינער איז א גרויסע יחסנ'טע, איינער נישט א גרויסע יחסנ'טע, סאו נאו ס'איז זייער קאמפליקעיטעד, וואס אינטערעסאנט איז, כ'בין געוואויר געווארן אז ביידע זענען אייניקלעך פון נודע ביהודה די זעלבע וועג. דעי דידנט נאו. די די טו. די צוויי שוועגערנס האבן ביידע נישט זענען אייניקלעך פון נודע ביהודה. אקעי. און וואס און דאס אינטערעסאנטע איז ווייל איך קען נעמען די גאנצע טשאנק אוו יחוס וואס איז ביי זיי און לייגן ביי די פרויען. מעיקס איט איזיער. ס'איז א דיסקאונטעד זאך פאר דעם אדער די טשארדזש פול פרייז? סאו דעט דעט דעטס יור מעין. דאס איז מיין מעין ארבעט היינט יא. אקעי סאו דעט וואס א ווערי אמעיזינג א לאט אוו אינפארמעישן טראון אן די טעיבל נאו, איים שור פיפל האוו א לאט טו טעיק פראם איט. קלאוזינג דיס דיס עפיסאד, עווערי טיים ווי האוו אן עפיסאד ווי עסק די געסט טו ליוו וואן מעסעדזש פאר די פאבליק, און איף יו קען ליוו וואן טינג וואט וואלד איט בי? אקעי. היינט בין איך א פעימאס מענטש אין א וועי אין די היימישע מארקעט. מענטשן מענטשן רופן מיך אן קאנסטענטלי פרעגן אינפארמעישן, רופן מיך די גרויסע ידען, און איך קוק צוריק ווען איך בין א בחור אין ישיבה, איז איך האב מיך אסאך געמוטשעט אין ישיבה, איך האב נישט, איך האב מיך שעמען זאגן, מען האט מיך ארויסגעווארפן פון ישיבה דא, און מען האט מיך אנגעשריגן דארטן, און קיינער האט נישט ערווארטעט פון מיך גארנישט, איך טרעף איך טרעף מענטשן חברים מיינע זאגן מיך יוסף נחמיה, פון אונזער גאנצע כיתה פונקט דו? איז איך עד היום הזה מוטשע מיך צו לערנען גמרא, איי דאנט קאמפריהענד צו לערנען א בלאט גמרא, מען הייבט אן מיט די טאפיק און פארט אריין אין א צווייטן טאפיק און א דריטן טאפיק, און כ'ווייס מיין זון אין חדר אין חדר אין ישיבה האט זיך אויך געמוטשעט מיט דעם, כ'ווייס אסאך בחורים מוטשען זיך מיט די זאך. ווען מיין זון האט זיך געמוטשעט האב איך גערעדט מיט מיין טאטע וועגן ווי ער מוטשעט זיך, אבער איך האב פארציילט מיין זון האט געלערנט א פריוואטע חברותא, און די פריוואטע חברותא האט געלערנט געקומען דא צו קיין באבוב צו די רב, און ער פרעגט מיט וועם לערנסטו? לערנסט מיט שמואל קוואדראט, שוין חתונה געהאט א אינגערמאן, מיין זון איז א טאטע, און האט אים די רב געזאגט זאל לערנען מיט מיין זון הלכה. מ'לערנט היינט אין ישיבה קיין גמרא. האב איך פארציילט פאר מיין טאטע, זאגט מיין טאטע ווייסט איך וועל דיר זאגן יאסי, ווען דו האסט געלערנט אין נועם התורה ביי ר' מענדל שאפראן, האט ער געזאגט ווען ס'איז דא א ישיבה וואו מ'לערנט הלכה וואלט איך מסתם אויסגעוואקסן א דיין. איך בין נישט קיין דיין, שוין וואס זאל איך טון? אבער מ'דארף צומאל וויסן אז מ'גייט דורך די יארן אין ישיבה און מ'מוטשעט זיך מיינט נישט אז וואס מ'געט דיך און דו פעלסט ביי דעם מיינט אז עס גייט נישט. מען האט דיך געגעבן, האסט געפעלט, ס'דא נאך זאכן וואס מען קען טון, מען קען מצליח זיין אין געוויסע פלענטי אנדערע זאכן וואס א מענטש האט א געפיל און און מען קומט אן דערצו און מען האט הצלחה. דזשאסט דאנט גיוו אפ. נעווער גיוו אפ, ווערי נייס. יא, שכוח און זיי געזונט.